Qani assalomu alaykum, hurmatli mashrab ahli, mashrab begi. Bugun navbatdagi beglar mashriviga xush kelibsizlar. Hurmatli begim, mashrabni boshlasak ijozatmi? İcazat. Qani unda olsa, sahibxonlar gultayoqlarini topshirib bersa bo'ladi. Rahmat, nihoyat yaxshi saqlabsizlar. Rahmat, gultayoqni topshirib oldim. Xo'sh, andaqsa hurmatlik beklar, yigit boshlari, hurmatli mehmonlar. Bugungi kunda Bashirimizni Pasha begimiz Ahmadjon Muhiddinov, shundaqla az inimiz Zayitov, riyosatchi bugungi mashrabni ipmag'di. Eng zaruri biz uchun tartib. Arliqda endi gultayoq qo'ldigan keyin ish qilib qo'ysa ayb kelmaysizlar. Shuningdimi, yo'q, bu qanday gap senlar da'vo daftar deyishib olmaysiz uni. Ma'qul qani? Qani begim, har qanday ishni duo bilan boshlaymiz. Bismillah deb. Dükkanda barakallah deymiz. Qani birisi hayda oqsoqollarning birisi duo qilib bersa, uningga ulashtirib ketaversa ekan. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Ya Rabbi, mashrablar yaxshi o'tib, kelajakda bizning avlodimizga, bolalarimiz, nevrimiz, avrilarimizga mustaq mashrabni o'ynashga Alloh nasib aylasin. Qani azizim. Assalomu alaykum, qalay tozim, xalqim bilan o'tadi qishi yozim. Xush kelibsizlar bugungi mashrabga, sizlar uchun yangraydi naqsh sozimda o'tirib, jimiy sorun mashrab ahli hammalarning bosgan qadamlariga nur yog'sin demoqchimiz. İnsonni oltindan bildingiz qimmat, shunglashqa jut uchun qildingiz himmat. 30 yil etgansiz zo'r ajr mehnat, avlodlar yod etib, aslar tavbatda o'tirib, Almutu Begler Meşrivi, Almutu şehri Gornigant mahallesinde 30 yıl mabayında Jigitbeşi hizmetine atqırıp, El-Jut'nun hürmetine erişken insan Camaldin Hacim Qamirdinov'ның xatirasiga bag'ishlangan Meşrep ve Milli Birlik namliq meşribimizga xush kelibsizlar demoqchimiz. Endi Pasha begim. Qani har qanday mashrabning qoidasi bo'yicha birinchi so'zni belki birimiz begim Burxandin Tajdinov, 30 o'g'lingizni sevib qolgansiz, ikki qiz nihoyat yaxshi deb bizlarimizni anglaydi. Assalomu alaykum hurmatlik yigit boshlari, Jiroq yaqindan kelgan mehmonlar, navbatdagi mashrabimizga xush kelibsizlar. Bugun endi hammalar ma'lumki, boya riyosatchi deb o'tgatdi. O'sha jutda uzun yil ishlagan Jigitbeshi Jamoliddin aka hajimga bag'ishlangan. Albatta bugün şu mashrabimizga Almutda ichidan sirtidan, yani shundaqla viloyatlardan kelgan mehmonlarimiz bor, mehmonlar. Endi boya mashrabning 4 bo'limda iborat ekanligi aytib ketdi. Onun birinchi bo'limida boya deb ketgan bo'yicha hozir hurmatli mehmonlarimizga so'z beramiz. Keyindan tomoq berildi. Hürmetli mehmonlar bo'lganda endi bu yerda bizning hurmatli mehmonlarimiz nihoyat nurg'un. Hammasiga so'z berib ketamaymiz. Shu sababdan endi ayb kelmaysizlar, bu yig'in emas, bu mashrab. Mashrabning qoidasi bilan bo'ldi. Ikkinchi bo'lim endi da'vo dasturi, o'tgangi mashrabning davomi bo'ldi. O'tganda Durjulmasida Kalkaman jutining sahibxonligida eliq-seliq masalalari qaralgan edi. Şunun ayığını bugün çıkırımız deb o'ylaymiz. U emas, uningga qo'shimcha yana masalalar jiq yerda. Shundaqla qarimlarimiz bor, qarimlarga bo'lgan savol so'roqlar bo'ldi. Ularga javoblarni olamiz deb o'ylayman. Endi 3-chi bizning milliy so'z shundaqla arliqlarda so'zlar berildi. 4-chisi mashrabni elish berish bölümü bo'ldi. Andın mashrabimiz shuni bilan tamomlaydi. Endi adır sözüm tükkendikin ve Hatmi Kur'an okuludu. Yani tarihiyetimizde biraz zulmasıda şehit boğan kırındaşlarımız var. Şundakla Türkiye'de yer apatıdın kayıt olan kan kırındaşlara şu cümleden yana bizim şu Jamoliddin Hacim akımızga Hatmi Kur'an okuldu. Andın Kur'an okul boğan diken süjet buldu, video süjet, şu Jamoliddin Hacı Kamga bağlılık video süjet.
Kendin Deklat okuldu. Deklatdan keyin davamı özünün senaryo boyunca mağdı. Maqul, hammaga xush kelibdi. Yaxshi o'tirib yaxshilarni ketishinglarga tilakdoshman. Eng muhimi zaruriy ham bir qatim qatlab qo'yayveramiz. Pashapga beqinish shart. Chunki endi bu yerda beqinmay tartibni buzsanglar, qoidaga beqinmasanglar, da'vo daftarida savol so'roq qilamiz. Bu mashrab. Qoida hammamiz uchun teng. Naq maydonda kamchilik bo'lsa, masha savol so'roq qilamiz. Rahmat qilinglar. Kini unda olsa mehde yalqın Karimlava, Karimlava bir Kur'an-ı Kerim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اجعل مقم صلاتنا من ذرياتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين Yaratgan Parvardigarimiz o'qigan xatmi Qur'onning savoblarini dunyoda o'tgan barliq mu'min mu'minat, muslimat arvohlarga shu jumladan vatanimizda zolim zulmdan qaytib bo'lib ketgan qarindoshlarimizning ruhlariga, Turkiya, Suriyada baloy ofatdan, yer tabrashdan qazo bo'lib ketgan qarindoshlarimizga, shu jumladan vatanimiz uchun, millatimiz uchun, dinimiz uchun xizmat qilib, shu yo'lda qaytib bo'lib ketgan qarindoshlarimizga va shu jumladan mashhad o'tagan barliq mashhad o'tagan jamoatimizning qaytib bo'lgan ota bobolar, ma'murlariga, ota-onalarga va shu jumladan maxsus shu Jamol Najimni ruhiga bersadik. Shularning bilib bilmay qolgan gunohlarini mag'firat etib, qabr azobidan, dozoq azobidan saqlab, jannatul firdavsga kirishni nasib qilg'aysiz. Yaratgan Parvardigarimiz vatanimizga qarindoshlarimizga nusratlik berib, zolim zulmidan tez orada qutulib chiqib, vatanimizga mustaqillik, erkinlik berib, kelarki mashrablarni shu mustaqil vatanimizda erkinlikda o'tishini nasib qilg'aysiz. Shu mashrablarimizga birlik, ittifoqlik berib, manfaatlik berib, shu mashrabga qatnashganlarga yaxshi foydali narsalarni olib ketishni nasib qilg'aysiz. Va sallallohu taala xayri xalqihi Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in va rahmatihi ya rahman. Allohu akbar.
Endi hürmetlik meşrep ehli, bugünkü meşrebimiz endi özümüzden hürmetlik atımız Jamaldın Hacım atımızdan xatirasiga beg'ishlangandan keyin mushu yoqdagi video rolikni tomosha qilgan bo'lsak, ko'nglimizni kichkina mushaqqa bo'lgan bo'lsak, shu Jamaldın atımız to'g'risida azroq video syujet. Marhamat. Kadirlik, inilerim, ağaylerim, muşun ötküzümüzde keçer gündüz ukumudunla. Ulanın ismini etip tüyetkini olmaydı. Şu muşu işqa, başına ayakka katmışıp, muşu uyuştuğan, mehirban inilerim, jığılgan bile işel olmaydıra sözden olay. Şulağa, bu dünya ben razı men. Tellerinle salamet, hizmetlerinle ustuk. Bunun keyin boğan jigitler hem ola maşında dağda olgan çıkışlarını bir Allah'tan işkince bütün jüpten sorayım. Rahmet hürmetli meşrep ehli, yuqorida endi Jamaldın Hacım atımız to'g'risida video syujetini tomosha qildik. Endi bo'lsa, shu atımız to'g'risida azroq ma'lumot berib ketishda endi doklad deb qo'yamiz. Shu keng maydonimizga o'zimizning hurmatli akamiz shu Go'rnigan judida istiqomat qilayotgan jamoat arbobi Talat aka Hamrayevni qizg'in olqishlar bilan qarshi olsak. Assalomu alaykum muhtaram jamoat. Assalamu alaykum jira yaqindan kelgan mehmon birodarlar. Go'rniyantka 58-59 yillari shu jamoat ko'chib kelish boshlagan chaqda Go'rniyantda ikkili semya Uyg'urlar bo'lgan. Men turdigan Sulayman Kamla ham tövende Anayat degan odamlarning semyasi bo'lgan. Shu vaqtdan tortib jutni uyushtirishga ko'p kuch qilgan. Shuni qatorda mening dadam bor, rahmatlik Sherpetna Kamba ham Go'rniyantning birinchi yigitveshi Zunun Kam bo'lgan. Az dolu vaqtlar o'tmay Zunkamning salomatligi bo'lmaganlikdanmi shu jamoatni 15-20 semya qurilgandan keyin Go'rniyantga 25 qilib Jamaldın akimizni saylaydi. Endi Jamaldın akimni tonmaydigan inson yo'q. O'zini tonmasama xabar jiroq ketgan akimiz edi. Jamaldın akam kichik peyil. Askarda xizmat qilgan uchunmi qachonlar bo'lsa o'zini chikkidan tortib turgan odamdi. Tarix qarsak 45-46 yillari tarixi vatanda armiyaga chaqirilib, ashada armiyada xizmat qilib 46-47 yillari Urumchiga ko'chirib, ashada o'qish o'qib,
отряд политруктан тартып, полковой политрукча деген шунчылык дәрежеге көтеріліп қызмет қылған адам де. Горнянтқа жігіт веші болып келгендігін тартыпла, Горнянт біріншіден ашу әскер болған үшін шунчылык тәртіп, шунчылык Сарамжан ішіне маңдыған адам де. Жамал декам қыш яз keçi күндіз демей, уақлады білсілер, телефон жоқ, машина жоқ, өлім жітімлі құдайым сағыз болып қалса, 3-ті болсын, 4-ті болсын, бірінші кеп Жамал декам не екенсе, Жамал декам орнын тұрыпла, бардыған 4-5 өй ба, şu 4-5 өйге қабаққан екен, әткерлігі 9-10-да Горнянтның мұшы еліге 150-200 адам жығылып елігі шығыдыған де. Бүгінгі мәшіріміз көңілік өтсін деп сілерден сұрайым, рахмет. Мәшіріміздің көлвеге Рахметулла Асмаметов, Қазан Құмыш, Самауырлы, қандақ адаш ақвалдыры бір деп өтіп кетсаңлы. Ассаламу алейкум, Отсоғыл бегін башлық. Бүгінгі Қазан Құмыш, Самауырлы әміз чайла тая, тамақлам тая, ысық тамақла чайла татылып, тамақла татылған рұқсат қысыңыз бегім. Рұқсат мұ? Қане онда қыз. Рахмет. Мәшіріміздің Даравиге Нұрмәжім Ахметов таямызлы. Ассаламу алейкум, Отсоғыл мәшірімдегі біздің والله همسة تايا مشرب الله يمسه هذا المصر. هنا ونوصل دستخان أوشوق برمت المشرب أخلي أزينم. Рахмет баша бегем. Мәнзіл тамам тоқтымай дадылманған карвамдыз. Үмідіне әл юртның дылғы таңған карвамдыз. Еліп маңдық шоқ нақша ұсыл чақчақ күлдірге, ілім сәнәт yolыда оттәк янған карвамдыз. Біз маңғанды қақақлап күлді вәтән зімені. Çünkü bastık töktükar əcdadlarının izini de budurub, əcdadlarımızın izini beskiyatkan hürmetlik aklerimiz merhamet, diğer ansamblinin bir cüp çıraylık nakşları bilen məşrimiz davamını tapudu. Sayraşka gülzar ganimet İnsan üçün hayatta dost yar ganimet İnsan üçün hayatta dost yar ganimet Esselam'a cemleşken gönül sevgisi Görüşken de şirin söz izhar ganimet Esselam'a cemleşken gönül sevgisi Görüşken de şirin söz izhar ganimet Hiç amanlık sağlamlık zor bəxit bayni Yaman küzdün saklaşqa Tummar ganimet Küç qodur diye barida Dostlarını qollab Uzun yolda sınalgan Tulpar ganimet Qodur diyen barida Dostlarını qollab Uzun yolda sınalgan Tulpar ganimet
tenha yaşar yalnızlık ademge azap. Ey el cemaat işçide onlar ganimet. Tenha yaşar yalnızlık ademge azap. El cemaat içinde kanlar ganimet. Tühmet hesser adalet kornumizden. Dostlar mihri yaratkan bahar ganimet. Tühmet eser adalet doğur zimistan. Dostlar mihri yaratan bahar ganimet. Sürgün hayat muhabbet dostluk bezriye ömürlük dost vefadar nigar ganimet. Sürgün hayat muhabbet dostluk bezriye ömürlük dost vefadar nigar ganimet. Kim biliyor gitimiz kaysimiz baldır. Ey yoklap durgin uslani didar ganimet. Kim biliyor gitimiz kaysimiz baldır. Ey yoklap durgin dostlani didar ganimet. Yoklap durgin dostlani didar ganimet. Akıl bulsam hey kül unutma şunu. Düşmanını söygenle söymeydi seni. Akıl bulsam hey kül unutma şunu. Düşmanını söygenle söymeydi seni. Her kişini tümenlep bulmak için dost diye Tanrı bilir dünyada kimden kim dostu. Her kişini tümenlep bulmak için dost diye Tanrı bilir dünyada kimden kim dostu. Sır vermeyi aldıran şuna kadar dur. Yaşı dostlar beni giyen güher dur serdur. Yaxşı dostlar yapmadım, can tuzak olmaz. Yaxşı dostu her kimi bırakıp bulmaz.
Yaxşı dostlar yakkutu kalkudan konmaz. Yaxşı dostlar elini bırak köp olmaz. Porakleydu mevziler dostum diyendiler. Geziyordu hemmiye ayşullah şuni. Dostum iron çıkırsa seni yerge ahlak kirse cevap ödegen. Dost emestur puldansa sen damal çağdan. Gün düşkende bir şeyin var sinindin kaşkan. Dost emestur puldansa sen damal çağdan. Gün düşkende bir şeyin var sinindin kaşkan. Gün düşkende bir şeyin var sinindin kaşkan. Xalqimizning faxri diyar ansambli qizg'in olqishlaringlar, hurmatli mashraf ahli. Endi diyar ansamblining chiroyli naqshlarini anglaymiz. Endi Rahmat. Qani hurmatli mashraf ahli 20 minut tanaffus vaqti. Assalomu alaykum hurmatli yigit boshlari va mehmonlar. Bugun endi navbatdagi mashrafimiz boya deb ketgandek Gornigan juti o'tkazyapti. Xo'sh, endi o'tganda esinglarda bo'lsa, do'stlik majlisida boya deb ketganda Kalkama jutining sahifxaligida bir shunday bir o'zimizning navbatdagi mashrafimiz o'tgan. U yerda endi asosiy masalamiz mayda qaytarib deyishga to'g'ri keldi, chunki mayda bu o'tgan mashraf balaba yo'qlaba degandek. O'tgan mashrafimizda o'sha yigit beshara o'zaro tajriba almashtirish va kasbiy bilim oshirish temasida mashrafimizni o'tkazgan. Yet albatta endi bunday o'tkazishimizning sababi asosan bizning cho'nglarimiz yoshlar o'tkazib berayotdi. Yoshlarimiz albatta yosh bolalar rus tilliklar kelyotdi. Ana tilini bilmagan ekan rus tilliklar albatta urf odatdan chala bo'ldi. Shunday yerlarda biz asli cho'nglarimizdan bir ugundan ayollar ugunvasak degan niyatda bugungi kunda o niyatda yigit beshidan tarkib topgan o'sha peshqadamlar guruhini qurgandik. Mushlar orqali endi biz nurg'un o'sha ellik masalasini birdan yechib olsak degan bir niyatni oldimiz qo'yib, orliqda bir necha qitim uchrashdik. Basit qilib basitma shunday bir chiroyli medg'ilojna ham o'tiribdi. Na chiroyli qarshi oldi, yerni chelak rigon shundaqla Chonja, Yarkat, mush Olmuti atrofidagi yigit beshiri berib, shu masalani bir qator qarag'andik. Albatta bu ilqchilik masalasi matasga rayonlarning, mahallalarning bir-biriga o'xshamaydi. O'zlarining bir qilib o'rgangan bir qoidalar bor ekan. Bu qoidani endi bizga bu 2003-yilda mush Uyg'ur teatrida bizda ismlar bo'lsa To'xtasin aka Bejanov degan bo'lgan Uyg'ur teatrida o'sha hozir bugungi kunda qo'llanayotgan ilqchilik masalasini shu zamonda tuzib ketgan. Mana 20 yil bayonida shunday bir yaxshi qo'llanib kelyapmiz. Shuni nima aql o'zgarib qolgan yerlar bor ekan. G'aybirmallarda bir kilo o'shiq, bir kilo 2 kilo o'shiq degandek, bir yerda kam degandek. Allah o'zaro yana bir o'zgartib olgan yerlarim bor ekan. Shuningdan shu masala bo'yicha biroz mana sentyabr oyidan boshlab shunga shug'ullanyapmiz. Bir общий bir yerga kelib qoldik. Xo'sh, marhamat kim o? Tursun aka nima Almjaka topshirdinglarmi? Qani Almjaka marhamat.
Assalamu alaikum, Мәшрәп Ахли, бегім башлық, жігіт башлары, жырақ еқінне келген әзіз мехманлар. Әнді байқы асасы мәқсатыны Бұрғандың бегіміз тоңыстырып өтті. Әнді бұл Мәшрәпніңкі мәқсті мұшу ұйғырым мілітіміздің арысыда болатқан той төкін бірінші аш, той төкінніңкі мәселесі арқылық. Илік-селік мәселесі қейлі жыл болыптыке. Әмияд азыр әр түрлі болып өзгіріп кетті. Ашуланы бір рәткі севасақ, мұшу заманғы лайық, милләтініңке кішкенің мұсымы той төкін чырайлық өтсе деген мәқсатта. Мұшу бұрын нұрғын жыл ішләп жігіт баштыр болып, пенсіғі шыққан, азыр ішләп атқан пешқадамларымыздың бір групп құрып, Байы Бұрхандың дейді, Бай Сейітті ғылажынакам күтіп алды. Әшәді мұшу ұйғырлар жыч яшап атқан Еркет, Чонжа, Челек, Алмутының өп жүрсті. Жігіт башлар жығылып, мұшы мәселелерін отырып қойдық. Бейді Еркетнің кілемі өздерінің келік-селіқларына отырып қойды. Челек регион, Әмгеш Қазақ районының кілемі отырып қойды. Оның кейін Еркет, Ұйғыр районын отырып қойып, әнді оның әмісіне мен азыр селіштіріп сіләге дәп отамай, ұланы мұшы пешқадамлар жігіт башлары жығылып, оның әмісін талаштатыс қылып, ұяқ-бияқтың әмісіне байы ақырды әні біраз талаштатыс болып, біздің кәген мұшу ешімімізін елі оқпырай сілеге. Бейді о Еркет жонжыланекені оқсақ әрімсейді, әр түрлікке. Азыр мана мұшу біз бай келішкініміз, тойының елік-селігі. Бірінші тоғаш дейді оқы, нан 200 тал, бейдәнде ашу немеге лайық тұз, göç 80 kilogram дейді оқы, күріш 50 kilogram, сәуіз 50 kilogram, май 20 kilogram, Татлық тұрым 30 килограмм. Бәді 10 кил кәмпөт, 10 кил қәт, 10 кил печенье, шоколад дегенлерін өзлері құдла арып алды. Чай 2 килограмм. Әр түрлік соқтың 90 бутылка. Әм полоға лайық әшәдікі қамсайғы кереклік көк татла. Әм отын. Бұл әнде бұрындың ұрпадетін кеватқан сейлік бұған екен. Әнді мұны мұнақ етқанда аялланың сейлігі деп қоймыз. Атлық бір костюм бүрікке, анлық ішікке, әрлі көйнігі 6, аялланыңки жіттіш деген о бола бадыке бұрын. Азырқы вақытта о рәқ пәқлән ешкім самайдыке, ешкім ол рәқләні жіттеп көнәктікеп кимейді. Шының үшін азырқы заманғы лайық аяллаға 6 безрукавка. Баке аз базада шула өттүйтті әмияды ашу мұшу сейлік білі мен өтті. Әм ника яғылығы 30 тал, жұт яғылығы 20 тал. Оның кейін бұрынғы ашу жіттіштеп елік-селік селінатыке, азыр оның орныға 20 тал лөнгі деп қойдық. Әнді бейді етіп кетірға ері ұйғыр район білән Еркетті жұт чоң болған үшін үйеледі мұны göç 80 килограмм маңмайды ке. Үйелі кәдімгідек бір ярақ топақ. Шының үшін бұл Ашу бойынша бұяды қалеп әдейінді. Оның кейін мәйді әні бір айрымшылықлаба, мұны аялланыңкіде, бұл аялланыңкіні біз немқан жағдыма өзіміздің мұшу ханым қыз боп нұрғын ішлеп атқан Зария Остөктің ақча дәмләбілен біраз ашу аялланыңкіні мәсләтілішіп, мұшу келішімге келдік әнді. Әнді мәйді азыр мұшу елік-селік тұғырлық, әнді примечание деп қоймыз, ұзақ деп қойдық. Бұны елік-селік сағанда жігіт башлары ашу ішкі құдыны тоныштырыш керек. Бірінші, тойда елік-селікні қыз тәрәп жұтының қайдысы білән қобыл қылыш. Мысалы, Алмутыдың Еркетке беріп қыз аса, ашу Еркетніңкі қайдысы бойынша қобыл қылыш. Мысалы, өйеді бір топақ болса, Алмутыныңкілер беріп, бізді 80 келгөш, бізділәгі оны бәмәйміз дейшкі болмайды. Шының үшін мәйгі сүнне кіргізіп қойдық. Қаядан қыз аса, ашу жұтының қайдысыне қобыл қылыш. Ішкенше тойыны бәлгілген вақытты башлаш. Азыр өзіңлер білсілі, той яман кечкіп башылынды. Қақланы күтіп кетуді, 200-300 адам бір ішке адамны күтуді. Ой, паланчы тұқыным кәмей батуды, ау кәмей батуды деген, әсілі ұрық тұққан деген тойға ярым саат, 1 саат, 2 саат бұрын келіш керек. Соның үшін тойыны вақытты башлаш. Кәшкі тойыны вақыт саатыны бәлгіләш вә өз вақытыды башлаш. Бұны бір, бізге азыр әң бір иғыр суалланың бірі,
мысалы Езлада азыр ашу кәшкі тойлар саат 10-ды башылдыға елен баке. Біз шәһәр ерді ғой яны вақтыды башлайды. Шуның үшін ашу асасы жігіт башла болған екен, мұшу мәселелерін көзді тұтып, ашу тойынымы вақтыды башлап, вақты тамам қылып, нұмкылданға мұшу жігіт башла жауапкер деп ойлаймыз. Төртінші, мұны көш мәселесідегі айрымчылықланы еркет ұйғыр айолырда. Ашунымы илік силік сағанда көзді тұтыш. Айрымчылық мұшу. Көшінің айрымчылығыны. Бәшінші, мұны атлық, анлық айрымчылықлары. Мысалы, еркетлерде 8 атлық, 8 анлық дейдіке, ол бияніке оқшымайдыке. Ол костюмбіріке, ұбыла, бияд жоқке. Оны біз өзгертемейміз деп, азыр бана еркетініңке жігіт башларыма дәва тұтып, бізге аштақыл деген. Мәйеділкі біздің алты аялланың безрук капкісі әрлерінің көйінеге деген ашының іші кіркі тұды, бірақ ұла өзінің қайытысы аштақке. Оны азыр өгенген немені біз өзгертемейміз дейді, бірақ мұны примечаныға езіп қойдық, әшәді мұшу айрымчылықланы көзді тұтыш керек. Бұл атқан той төкілеріміз заманғы лайық кафе ресторалады болатыр азыр. Әнді өйді азыр той қылдыған айылы аз. Шоң үшін мұны кафеда, ресторанда той қылғанда, өйді мысалы құдыланың келішім бойынша болатыды. Нұрғын ашу кафелада жігіт башларымы мана білді, ашуладың сораш тұрып, әміні қабіріміз ба, ғайбір тойлада мысалы ашу тойыны қыз біле оғыл тәріп тәң бөліп өткізді. Бір еледі оғыл тәріпке еғыррақ жүк түші мүмкін. Тамадының ақсын төлелған сазанділәнікіне оғыл тәріп бойыны келіші мүмкін. Әнді бұны біз мандақ қылмыз, мұшыл келіп бұсын деп, оны біз бір келіп саламаймыз ке. Шының үшін ашу той егісі құдының келішім біләлі болдыған ішіләке бұл азыр. Мұшы біздің ұйғырлан арсыз болған той төкілерінің немелері азыр мұ заманғылайық аштақ бойытты. Әнді бұл тойдың басқа әнді азырқы, яны мұшы жігіт башларға асасын бағылық нәрселерінің бірі нәзір чырақ. Бұл ма біздің милletіміздің арсыда болатқан әнде бір нәзір чырақларын болатты. Ашының ішінде көп чықым болып кетпаға елем ба. Азыр бір тала еледі рәт селініп атыды. Мысалы нәзірде пой, полу, хамсей, аш татлық тұрымлар өлелі өткізіп атқан нәзірлер ба. Артық чықым қымайдығанға. Шыныңға байым яны жігіт баштар біле келіштік. Бияда мана мысалы Красный поледе қоймыз, мұны рахат мәлісі де, бесағашларда бір талай рәт түшкен ке бұла. Даже мұны қайрат мәлісі де ашу артық қойылғаларға жаримамын селіндіған мәселелер бакенде. Әнді азырқы мәселелер мана мұшы. Ашыныңға қанақ пікірлеріңла ба. Біз мұнда қылмыз деп демеді оқтайқы, бірақ байы болып қалды бұл суал. Мұшыны нәзіріні маштақ бір рәтік сасақ, нәзір чырақны артық чықымсыз өткіздіғанға деп. Хош беді Дықтыңлағы рахмет. Мұны немді? Адыр тойла 80-90% кафелерді өтіп атыды. Әші мәселені қандай қолды әші? Оныңға әнді мен дедім ғой мана 50-50 болатқан тойла жиық. Әнді ұлаға біз мандақ болсын деп бір қойамаймыз, келіп саламаймыз оны. Неміске, десең ашу кафенің егіс, тойының егілері қандақ кеткішіді ұшындақ болған нәрсе. Жігіт пеші беріп, шықыңла, мұндақ қыңла деп, ұяғы арылшамайды. Әнді бұл еді құдыланың келішігі бағылық оқ қалды да, келішіге. Әнді демек, еді адылық, андық, шындақлық қалды, қаған нәртіләні, әнді құдыла... Елік-селіқіне әнді олағаш құдыла өздерін келішігі. Еді өз ара, яны бір кафелерін аренді келіп, yarım tamakını yak ekildiğe, yarım tamak bir yakın ekildiğe, özekkem gele kafa zakas kıldık. Açtık özlerin bir kesişim var ki özünün. Yani hakikaten her türlü ki. Şunu oldu ben bir davatkan söz. Yel Osman bir umumi bir yak esek, yani bir adam düşünsük bendi. Yak ben tamak ettiğim vaktim yoksa 4 türlük tamak çıkış gerek olsa yapılsa 5 türlük, 6 türlük. Üçünü yak aldık ya, üçünü bir yak aldı. O halsı kafaya zakas kıldı, ikinci taraf halsa özü pişirip ekildik yani. Bir kafan arenda aldığı yala bakıyor ama dak kesin. Bu asası yerket bakıyor. Şu kafenin arenda yapıla. Kaç kegen adam sanı qarab söyleyken de bırak gözüne kudu kelişip özleri rastlaydı ki.
O endi az жағдайларда bu. Endi bu yerda bular mundaq bir sizib chiqdi, bu yerda yugan qog'oz yo'q-ku. Masalan, bundaqa Yarkat qandaq, Olmutut qandaq, Uyg'ur rayon, Chelak va 25 Qozoq nahiyasida qandaqligi nimalar bo'ldi-ku? Bu yerda farqi bir go'sht va adroq bir rax bir yerda yog'liqmi? Adliq andiq. Qaga hammamiz o'xshash keldi-ku. Endi shuning to'g'risida o'zinglar bir fikr olgan bo'lsa desanglar, arayotgan bo'lsak, yil o'sma buning uzoq bo'ldi, bu masalani yeshamay yurganimizga. Endi mashalar qo'llasanglar bo'ladi desanglar, mashada o'tagan veteranlarning so'zga ishonamiz. Mushtarlarniki endi meda qanday desaq bo'ldi? Ko'pni ko'rganda endi masalan, Mustafa akam 92 yosh kirdi. 30 yildak 25 bo'ldi. Ayaqda o'tirgan Yezimkam bilan biz tanishtirmabmiz, endi yil o'sma xafa bo'lmaysizlar. Yezimkam 83 ga kirdi. 85-yildan boshlab 25, 38 yil 25 bo'lib ishlab kelayotgan akimizning biri. Ayaqda Hakimjon aka, o 6-brigadaning cho'ng 25. Hakimjon aka Tursunov 30 yil 25 bo'lib ishlab kelyapti. Tajribasi mo'l, o'rganadigan narsalar jiq. Mana Xilojin aka Basitning cho'ng 25, hammanglar bilasizlar. 20 yil yaqin 25 bo'lib ishlayotdi. Albatta biz bugun saylanganlar hamma narsani to'liq bilmaymiz. Bular burundan beri endi hamma narsani to'liq bildi deb hisoblaymiz. Mayda mana nimdan Yarkatdan Nurron og'inimiz kelib o'tirdi. Buning mushu masalalar bo'yicha yigit bilan qarab qo'yib ishildi. Abdukarim aka endi shu cho'jining cho'ng 25, Abdukarim aka Saydullayev 32 yil 25 bo'lib ishlagan, Arliqda nahiyadan 11 yil bo'lsa 12 yil cho'ng 25 bo'lib ishlab kelyapti. Bizning mana Tursun Qahari Zaravasida 20 yil yaqin 25 bo'ldi. Onun sırt endi bugungi kunda 86, 87 manda Tursun aka Qaharov. Mush akalar birlikda mush masalalarni yeshik qarmasin, aka sen mushning ma'misan bo'lmaydi deb vasiyatlargacha olib endi. Men qo'yg'ina avar qilmanglarchi, men yoshlar qo'yib, yoshlar qo'yib turish uchun yoshlarni o'gitaylik, ondan keyin sizlar daminglar. Yoshlar bilmayotdi deb Muhammadjon aka Ashimov nimniki Qo'shmamatniki 45 yil 25 bo'lib ishlagan akamiz. Bugungi kunda qayerga o bu kelamay qoldim, fikrim ranjimagina u bu deydi. Atganlar disiniz bo'pti endi poputi balla bir ağaç keladi deb dedik. Yil o'sma endi mashtaq cho'ng akalarimiz orqali buni o'zimizla yo'g'on boshliq qilib ketmadik. Shu bir necha yig'inlarni o'tkazdik. Oldingi yashtambida bir 30 dak bir maldan yigit pishir keldi. Ashlar bilan maslahatchib, qanday qilsa hammasi qo'lida ham quvvatildi. Yil o'sma sizlarni oldinglarni bir o'tib qo'yaldi dedik. Ma'qul desanglar, hozirgi tuzib qo'ygan narsani qabul qilsak, yo'q, men o'zgartiraylik desanglar, mashad naq maydondanglar, men chiqib o'zlari qo'yibdi, itib desanglar to'g'ri kelmaydi. Qani kimda qanday fikr bor? Marhamat. Fikr yo'qmi? Fikr bo'lsa andashim eliq-seliq masala bo'yicha. Xo'sh, marhamat. Mikrofon. Mana eliq-seliq hammasini quvvatimiz. To'y uchun bo'ladi. Biroq buni nazarda kafeda qilsa to'ydan ortiq bo'lib ketib qoldi. U 50 ming jarima degan eshitdim emas burumchilarga. Yo'qlar qanday qiladi? Uni anondan qilma deb qiladi, amal yo'q. Qazga kirib ketadi. Ikkinchisi, nikoh vasiysi. Nechalar nikoh qatnashdim. Burun bizniki atbomizda 20 rubli mehr haqqi debdi. Hozir so'raydigan bo'ldi. O'g'il nikohga kelganda sen qizga nima yapirsan? Shu yapiramsan? Ya palanchi uziga yapiramsan? O'zingning hesabisi 800 ming 900 ming million bordigan baka. Birinchi bo'ldi bu ish. Va bunda olmayman deb nikohni qilmay chiqib ketgan bolalar bo'ldi. U yoshlarga tushuntiramaysizlar. Hozirgi zamon eg'ir. Shuning uchun buni nikohga mehr haqqi qancha bo'lsin? Bizning qalinda 50 ming. Mehr haqqi. Yo'q. Xo'sh, birinchidan xafa bo'lmaysizlar. Ikkinchidan, temani bitirib yana bir temaga o'tkazsak.
Üçüncüden, qayadan, hem sizin tonmaydı, tonuyacağın kişiden tonuyum. Ben palançanı 25'i mıda dep koysanız çırarak oldu. Bulam da tem boyunca söyleyemiz. Ben Tuzlubastov Aksakala Kentisi'nin reisinin kızamıyım. Şunun için ben hem de eti dedim. Bu 50 mola toxtamay degenim, endi boptu nazirde ayarlagancha çepilim ketmesek mi? Er kişilernikini toxtatqını boldu. Nemişke degende imamlar kelip, jigitoşlar hal qılamaydı, her birisinin ağzını basamaydı. İmam kelip otadı mı? Leşni bunu tamak turamdı. Apa, yak desen dep tur, Kur'an okumay çıkıp gelse, birlik etem, iki etem kısa bu iş ornuğu düşürdü. Bu iştirap bilen ornuğu düşüremeyimiz. Yaxşı fikir. Endi bu liqi iştirafımda çıkamdık, muş 2 gün burun jigit bizler ara mesela bir jığın bolgan jığında bunu cazalamasak, jaza çıkamsak yani qığını qılaverdi degan söz oldu. Bu yerda endi ölüm jitimni endi liqi qanday deymiz? Gaybirleri muş taharat işindeymiz, taharat işi. Onunğa muş taharat işini qımsaq bolmaydı dedi. Nimişke? Ular kildi, ularma tamak bolsam qanday oldu dedi. Endi bir narsani biz kallamizni chiqarib içimiz kerak-da. Ölüm bo'lgan yerga tamoq ichma deb bo'lmash kerak. Mushu zarur. Agar sen ashadamni ko'nglini olma, shuningga ko'ngil etma, ta'ziya bildirma desang, tamog'ing uyda yappa. Bo'lmasa uning o'zining ig'irchiligini tushunma. U odam yig'labasa, qanjiqlasa, nim qilarini bilmasa, bir g'am qayg'uda qolsa, sen kelib, "Men tamoq berdim" sen qanday qildi? Tamahını tarat işini yapamaz. Mesela o anda kayıtla ba. Bana bu zerre sücütada en tursunakam oturup da taharat işi kısa imam namazı düşemeyim, kemeyim, çakamam dedi. Lekin baş şeyler ba o. Kapşık. Ben bunu ben taptım, ben ne kadar kısam şunda kılma dedi. Sadan kitay biz birinci elhamdülillah Müslüman. Adır bana hatta televizorlarıma sözlevatı baş karımlama, imamlama televizyonlar sözlevatı. Bu doğru mu? Şu gün için kazankan çıkıp olmaydı o bizim İslam dinimiz doğru kemeydi davatı. Biz bu meseleyi xil burun kozgan, lekin bunu tegi çıkamayatmız. Yel olsun mu? Endi ola ki ben kımsam olmaydı dese onunla gikite sıkıp oturuşunun nimsi yok. Lekin dep koyduğun jigitmişinin vazifesi. Ya bunu boldu bunu olmaydı. Endi qağın özden qara deyiş gerek de. Bir imamlama şu toy töküm nedirşahlarda davet kılış gerek. Hazır biz bunu asasen ilik meselesi, onun gibi kafe meselesiga endi to'g'ri ko'rsanglar, uni biz alaytan biz tosh bermizmi? Alaytan tosh beraylik. O'sha ilik meselesi bo'yicha fikrlar bormi? Naq qolgan masalalarni uniki mush bitgandan keyin ko'taramiz. Yo'qmi? Xo'sh, mikrofon. Assalomu alaykum. Meşrep Ekli Begim başlık Jirah Yıkınlıka'ya mehmallah. Bugün ait bir durus mesele kozulup birinci kıtım emez, birinci kıtım bu adı. Yani bu 2003 yılı Uygur Tiyatrosu hemimizge Bayık Eyleseyler meselesini oturup koyup bir nim bilen kevatımız. Hiç kim özgertmeden başka mellerini bilmeyken ben hiç kana özgertken yerim yok. Şu açı kevatıdı. Bırak endi men alımca bilen düşenmedim 80 kilo dep koyduğunlarda. Bizde 50 kilo göç bir yara koy. Değil mi? Ya endi ya dep Noba'da bir yeri var. Birileri bu 80 kiloluksa bir kan çıkırgan özümüzün adatları bağdayan gep var şu. Endi bunu aşağı dep koysak hani iki kuda şunu kelişse. Biz aşunu bizde 50 kilo göç bir yarak koy degan baka. Şunu bulavlar qo'shib kelishib oyoqtikilar bilan kesib misol chelakni mashtaqqa 80 kg. 80 kg göç bilmem. Chelakni mashtaqqa. Shuning uchun o'lidik, qirqildik, chelakni o'lidik. Ham yana shuning uchun buni kelishiblar 80 kg go'sht deb qo'yaylik, qo'y bilan nimani o'zlari kelishib oldi deb mashtaq deydi. Anandikin erlar ko'ynik bormi? Erlar ko'ynigi 6 tal. 6 tal bor. 6. 8 tal kardigan bo'lib ketdimi hozir? Yo'q, kardigan 6 tal. 6 talmi? Bu yoqda yani anliq ishki yaxshi bor, yaxshisi. Men demoqchi bo'lganim 4 tal anliq bor dedi, 2 yaxshi kiyim, 4 bundan raqtin deganda hozir 6 bo'lib ketdi. Endi Uyg'ur rayonidagilar bu yerdagilar bilan selishtirib, bir yerlarda jiqaraqga shuninglar o'tir hisob deb 6 tal deb qo'ydik.
Ya o kardigan emas. Aşu. O kardigan emas. O bezrukavka. Kardigan işki bezrukavka. Bezrukavka altta. O azine. Aşu şeylikning hesabı. Aşağı yerden bir inek havalar demedi. Artık her türlü göz karaş bulmuşsun. Bopta rahmet yıktınlar. Anadaki yani bir mesela bayrağım yaşkilen paranışıp geldik kegiçe. O bolmazdı onu pandemiyada bağırık başkanımızı toylasal mındak zığınçaqlık özara ötüp atıdı. Bu bir yakıdan yaxşı, bir yakıdan bırak bazı birilerimiz bunu özgertip orbadatımız sel özgertip atıdı. Hiç kimle sen moşu mahallini jütni jığıp toy kıl diyen hiç kim yok. Özden çami kelişçe toy kıldı. Bırak özümüzden orbadatları var, kudu kelişip mal gürüşke geldi bir aşkıp gelirdi oğul taraf, kız taraf bir özden tamamını kılıp kütüp aldığın gep. Bazı bir okullarda jigit başlarına bağmay, bazı özgürçler bu hafta aşı nemlerini yok bu etip de özlüyorlar bundaklar. Şunun için hürmetli jigit başlar belki jakın kelgen mehmanlar bu kişi kuvatkan diken küçük yani yeki bir 10 kilometre 5 kilometre görüş basıdı. Aşı kayıtlarımızı yok atmay bizden gelecek evlatlarımızga maşını ip basak. Aşılar burun mında kıptık biz bunun yok biteli de etkin bonspun. Atı babamız evlatlarımızdan kevadıdı. Aşı kaydımızı yok atmay. Küçük olsun mu aşı kaydılar men apasak demek istiyorum. Bu da rahmet yıktınlar. Hoş meydanı söz soruatı mıydı merhamet? Assalamu alaikum, hürmetli cemaat, hürmetli meşref beklileri. Ben Astana'dan kelyapman. Özüm şu Gordingandaki 45 yıl oldu Gordingand turvatqanımga. Endi bir yıl dep ketdim, köp yerde anlavatımız, bizning endi aralashadiganimiz jiq yerde her türlü balla var. Asası şu şehirde tuğanlar, ondan keyin Astana tuğan, Yamriyat tuğan jigit başlары, balla endi ticaret qılatqanlar. Deydigini muşu kısla devatkan nazir kaydısıga. Nazir kaydısıga biz mındak kılamaymiz. Bir pulu bilen uzatışkı mümkünçülük emas. Bizning Orusum ba, Kazakım ba, Karisim ba, Tatarım ba. Biz baganda ular dastıqan yeyip, emmisini keng dastıqanda oturmuz. Bizi kelgende 40 pulu bilen uzatvasak, bizge özümüzge uyat. Onun qalqı bir jariman sep, günah qoşaş qılmasdan, endi o da adamlarga düşünüşükle qarash kerak-da. Yani jiq her türlü millat bo'lgandan shuning uchun o'zlarining ixtiyoricha, chamiyatgacha yassa, yani cho'ng shaharlarda, yani malladan turaqliq bo'lgandan bir-birisini hamisi bildi, shu jutning adimi qatnashgandan keyin ular hamisi bildi rasm qoidani. Boshqa yerlarda u cho'ng yerlarda aralashib ketgan yerlarda undaqla 40 pul bilan o'tayotgani bo'lmaydi u. Dep başta fikirler yaman jiq bo'ldi. Shuning uchun shuni sizlarga deb qo'yay degani menda ko'pchilikning taklifi bu. Bo'ldi. Endi bu yerda endi bunga to'g'ri endi gapirlarning xuddisi boshqa millatlarning bo'lib ketishi mumkin degandakda endi. Bu yerga endi chosli jarman sen palanch versal desak, ularga endi balkim boshqa bo'lib qolar. No asosiyatda bu yerda endi shu Uyg'urlar joylashgan yerdagi qoidalarga boshqa shimollardagi shularga qarab yo'l tutadi-ku endi. Bu yerda bir deb ketgan muhim yeri Baya bunu akımızın dürüst devatıdı endi. Bu yerda bizningki rasm qoida bo'yicha nazir o'tkazgan adam birinchi jigit beshiq kelish kerak. Jigit beshiqqa mana palonchi kuni mana bundaq nimaga atab bir nazir o'tkazgan otma deb jigit beshiq kelgan vaqtida, shu vaqtida jigit beshiq жағдайын tushundirish kerak-da, nazirda mundaq bo'lmasin, mundaq qil degan. Endi andaq abayamki nima degandek qarindoshlar bo'lib qolsa, ular shu jigit beshni oldiga kelib tushundirish kerak. Meni boshdan Xudodan boshqa millat, alaqina mundaq, men ularni mundaq uzatmasam bo'lmaydi desa, endi uni tushundigan gap qo'yadi. Men o'chog'anda shu jigit beshi xabar tepish kerak-da hamma narsadan. Hozir nurg'uni nima qilmaydi-ku, jigit beshi bilan kelib maslahat qilish kerak. To'g'ri. Yo, endi hammasi o'zining fikrini deyotdi-ku. Danglab fikringlar nega bo'lmaydi desanglar bo'lmaydi. Ya, endi bu yerda fikrini deyotdi, qabul qilmadik-ku. Tek o'rnini qo'y. Fikr anglayapmiz.
sizlar deyapsizlar, har qanday o'zining ixtiyoriy gapini qilyotdi. Sen buni gapni qilma, sen buni seni to'g'ri desak bo'lmaydi endi. Общий bir men kelmiz. O degan adam bir adam. Qolgan mesela o'tirgan 199 adam boshdan dedim, shu 199 odamning nimasidan qarorini qabul qilamiz. Xo'sh, men endi boyma demoqchi yerim. Buni 3 7 deymiz, endi o'sha o'lim tuyuqsiz keldi-ku. Tuyuqsiz bo'lgandan keyin albatta Niplani bo'lgandan keyin o'shda ig'ir keldi. Shu sababdan boyaqi tartishni u bo'sh qilmaydi degan so'z bo'lib ketdi. Buni 3da 7sida choy chirib kelgan narsalar bor. Choy chirib kelganki, u kafeda buni qo'ymayotsa u qanday qildi endi? Ashmasini 40da endi bo'ladi, bir narsalarni qo'yizimsanlar bo'ldi. Choy chirib kelganda birimdan ipkasi uni qanday qilish kerak? Açık yatış kerak buni? Xo'sh, marhamat. Assalomu alaykum. Mushraf akli, begim boshliq. Mana keldim beri mashta nimalar sporlar bo'lyotdi. Meningcha bo'lsa cheklashning hojati yo'q. Hech kimdan bir polo qo'yib, nim qo'yganga hech kim uni qo'ymabdi, buni qo'ymabdi demaydi. O zang bo'lishi qilibdi, u o'qimabdi deb. Sen degandek shu uyda qilsin, nimada qilsin, kafeda qilsin, urug'tuqan jiqila, shunchalik tamoqlarni jiq aketdi, uni nega gapirdi. Isrofchilik shu vaqtda bo'lmamdi. Isrofchilik deysizlar, uni hech qachon isrofchilik bo'lmaydi. Bir to'qov bilan bir samsi qo'ydi-ku, boshqa ishni qilayotgan hech kim yo'q. Salat qilib to'shtirayotgan hech kim yo'q. Endi bir kafe qilib berib nim qilsanglar, polo bilan menga choy ber desanglar, hech kim kafe bir nima qilmaydi sizlarning zakazini. Salat qo'shmasanglar. Shuning uchun cheklashning keragi yo'q meningcha. Har mali o'zi buyishikcha qilsin. U jamiyatmiga adam qo'ymasa, uni hech kim qo'ymadi deb hech kim chekilmaydi. U bizning Uyg'urlarning ichida meningcha bo'lsa, kredit elib, qarz elib, nazar qildi deganni mush vaqt men anglamadim. Xo'sh, rahmat aka. Turkisib nahiyatining Aqsaqalaki so'raysiz. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar, Mushraf akli begim boshliq. Men ajoyib yaxshi savollar qo'yilib, mushuni biz ko'pdan beri kutgan edik. Har mahallada talash-tortishlar bo'lyotdi. Men ajoyib yaxshi narsalar o'tirib qo'yildi. Yana tarix ishi degan to'g'risida biroz so'zim kelib turdi. Endi bir mahallada Uyg'ur joylashganda qo'lim qo'shillar tomoqlarni akirdi. Atqo'dan kelayotgan. Jiroq yaqindan kelganlar o'sha tomoq bilan ustal qo'ymiz. Ig'iz tegdi. Endi bir mahallada qo'shillar tomoq akirmaydi. Xo'sh, Yerkatdan Uyg'ur rayonidan kelganlar shu vaqtda osh ketamda unda bo'g'a yalan bor. Shuning uchun tarix ishini biz o'z jag'diga qarab tomoqlar kirmasa, biz shu uyning jag'diga qarab biz yerlik tuproq tomoq qilamiz. Shu vaqtda biz jiqara qizib kelgan mehmonlarga tomoq beramiz. Unda qo'ygani şurada qo'shillar yo'q-ku, tomoq kirayotgan yana bir nima. Mushu masalani qanday deysizlar? Mushin to'g'risida yana unda qilibdi, yana yetmaslikka tomoq tartish qilibdi degan savollar bo'lsin. Qisaq. Bo'ldi, yaxshi. Endi har kim o'zining fikrini aytadi-ku. Endi mening shaxsan o'zimning ko'z qarashim, fikrim. Yana bir qadam deb qo'yay, o'lim bo'lgan ega tomoq yeyma deb bo'lmash kerak. Buningga endi to'g'ri ko'z qarash qilaylik endi. O'zimiz qiynab ig'irchilik nim qilamiz. Agar bizning o'sha shariatimizda u to'g'ri kamayotsa, tim bo'ladi. Shu kunga tomoq etish bo'lmaydi debsa, yana uning bir yo'q, o'sha qilaylik, u bayqush uydan keldi, 10 kilometr yerdan qo'shiq ash ketdi deb uni o'lsak, biz o'likni o'lmay. İşimiz bizden algı basmaydı. Xo'sh, endi doit bunda qilaylik. Bir kimga? Nima? Qaranglarchi, kimga? Assalomu alaykum. O'zingiz tanishtiring aka. Ben Baysiyet iyesinin çoğun jigitveşi Gılaj'dın. Bunu tarihte iş doğruluk. Bizning Baysiyet'te musibet boğan öyge hiç kandak eğirçilik samayımız. Ula hazı tutuplu oturdu. Bizde özümüzün 30 oğulu var. Jutka hizmet kılıdığan cemiyet hizmetçiler var. Özümüz produktin ekilip, özümüz ocak kazalarını esip, özümüzün aşpezleri var. Eşede
tamahını pişirimiz. Bir filagini yerlikka ötimiz, qağınını jiraqdan kelgan, bayqında Yerkatdan, Cho'njidan, Olmutudan, Haqayaqdan keldi. Aşı adamlar qo'ziq ichib qoladi. Chunki namoz soat 2da. Saat 12 gülgetip tamahını tayyor qilamiz. Uyni egisi bir tiyin bir narsa chiqolmaydi. Jimla ash hozirda bo'ladi. Biz tamahını pishirib, ashlarni qo'shillarni uyda tartishni qilib, ejaga chaqiramiz, ejada shu jamoatchilik tamoq beramiz. Birinchi yerlikka avitimiz, choy avitib, oqisdan tamoq avitimiz. Anadan keyin jirahdan kelganlarni taklif qilib, ashta qilib tartish qilyapmiz. Buning uy egisiga hech qanday ig'irchiligi yo'q bizda. Ashta qilsak nihoyat yaxshi bo'ladi. Oshpazlarimiz er kishidan, ayol kishilarni hech nimaga aralashtirmaymiz. Ana mashtah meni deydiganim, rahmat. Assalamu alaykum, hurmatli qarindoshlar. Bugun bu mashrabda shunchalik yaxshi masalalar ko'tarilyapti. Biroq biz 5 qo'lni bir og'izga samay, agal Burxondan siz boshliq shu to'y seliq bilan nazirni yeshib, malli-mallada ashuni ishga oshirib olaylik. Asta-asta qilsak birdilla hamma narsani o'lim to'g'riliq desangiz, har bir mallida o'zining nimasi bor. Bu yamanchiq biz nimaga qolamiz? Sabab agal mana abay dedinglar qo'y, seliq to'g'riliq qog'ozinglarni to'g'rilab har bir malliga yetkazinglar. Nazir to'g'riliq shu qog'ozni yetkazinglar. Biz uning yigitlarni qo'llab quvvatlab shu ishlarni biroz vaqt mang'izib olaylik. Uningdan keyin qog'ozlarni yo'lga olaylik. U bir. Ikkinchidan, mushu chiqargan qog'ozlaringlarni men bu shaharga chiqarilishma. Sizlar bu shaharda shuni shiltalamsizlar. Shaharda men chiqarilishma deganim nazirga kelsam, boshqa yerlarda to'ydan atiq shu to'kuydi. Malli degan o'ng'ay. Mallida 2-3 odamlar yaxshilab so'zlaydigan bo'lsa, mallashning tushidi. Hozircha endi o'lim to'g'riliq boshlab, o'limda aniq qilmanglar, mani qilmanglar desanglar, biz berib uni o'z mallimizda desak, u boshqa mallarda bo'layotgan ishlarni hammasini nem qiladi, bizni qarlaydi. Agal buni ikkisini nem qolaylik, undan keyin o'lim to'g'riliq, uni uzitish to'g'riliq yalnız biz emas, imamlarni aralashtirish kerak. Hozir bizning chiqishlarimiz, biz Kalinda bizning bolalar, Uyg'ur bolalar imomlar bor. Abay deb ketdi mana Kalinning bolasi turib. Biz hozir mushtaq qilyapmiz. Agar imomlar cho'nglar bilan o'tirdi-ku, bo'lmaydi degan narsani qarab, agar bizning cho'nglarimiz imom ashadan qaytirib etsa, bir qatam, ikki qatam qaytirib etsa, ikkinchi qo'ymaydi. Jigitveşsen qancha qo'yma degan bilan jigitveşlar bizning yosh bolalar. Çoğunlar turuplu deydi, mana tünügün biz saylab qo'ysak, bu bizning keketigimizni qisib atadi deydi. Agal men deganda shaharni jo'ndab elinglar, biz jo'ndilmiz. Oldu. Ha, anda qilsak, shu bayaq ko'tarilgan bisik tem bo'yicha eliq-seliq masalasi. Moshina bir tovush salayli. Ikkinchi masala moshina nadir. Nadirni deb qo'ydik endi. Nadirda endi bayaq cheklangan atab ketdingiz, yana bir atab etamiz. Aldan da eliq-seliqni bir atab etding, shundan tavsiya ya sraz tavsiyamizmi? O'sha tavushqa eliq-seliq masalasini birinchi salayli. Moshunga qo'llaymiz, quvvatlaymiz. Buniki shu yo'ldan mangmiz, shu yo'ldan ip mangmiz, xalqi yetkazmiz degichlar qo'linglarni ko'tarsanglar. Qarshimisizlar? Tak. Qarshi bormi? Qarshi. Xolis. Yo'q-ku. 100% demak, o'sha eliq-seliq masalasini qabul qilgan bo'ldik. Ilohim shu xalqimizning, millatimizning foydasiga shuni qo'llanaylik. Xo'sh, demak, ikkinchi masala Nadir Chiraq. Nadir Chiraqning boya bir qarindishimiz deb ketdi, Absalom. Endi bu ne birligi urtqanlar jirah yaqindan boshqa millatlar kelganda andaq bir qattiq urib ketmasanglar, işte jarman samsanglar degan bir niyatni bildirdi. Moshdan o'cha ham bir kafeda bu ishlar to'g'ri kelmaydi degan so'zlarni dedi. Nadirning nimasi otilib ketdi, ham bir atab aytding shuni, unga tavsiya qilamiz.
Bunun nimesi endi bu yerda asosiy shu polo, xomsay, agar kuz oylari bayashachilik zamon bo'lsa, mevchevi qo'yilsin degan. Qo'g'in tovuq deyapti. Mevche bor, biroq qo'g'in tovuq. Ya tatlı turumla bağlı endi üstelin üstü tatlı turum nan ula boludu endi asosiy bu polo bilan xomsay undan keyin aş meva. Boludu endi Jermanlarni to'xtatib qo'ymiz-ku. Bundaq so'zlar yetkazishga tirishimiz shundaqmi? Ha boludu mayli bu o'tiriq saqan nima bu fikr tushayotgan talab hozircha Jerman samsaq dedi. Hozircha mana hozirgi atab ketgan o'sha nazar haqidagi spesni qo'llayimizgachilar bir qo'l ko'taradinglar. Qarshilar bormi? Debulamsa qarshimi? Hamisi tak. Qarshi kim bor? Qarshi. Xolis. Yo'q. Demak, mana Xudoyim bilsa bizning o'sha yaxshi kunlarda o'sha gazabchilik degan endi dunyoda o'zinglar bilsizlar, tarixatimizda boshqa yerda achachilikda nurg'un odamlar qiynalyotdi. Bo'libmi endi uni biz gazabchilik qilsak to'g'ri kelmaydi. Xo'sh, endi 3-masalamiz bizning boyaliqi tahorat ishini dedik. Bunda har xil fikrlar bo'lib qoldi. Birlar ya qilamiz, birlar qilmaymiz, birlarning mana basitdan ishlar ratlikka sahibxonga tamamen hiçbir ig'irchilik yo'q endi bular basit endi boshqa bir yutib qo'ydi. Xo'sh, Osman bu masala qanday qilamiz? Mana qaranglar. Yeli Osman o'sha o'zimizning nimasi yetkazib qo'ysanglar yutlarga. Tahorat ishi endi haqiqatan mandaqga ne ekanki, ashaga tomoq yil bo'lmaymizga, mumkin bo'lsa asha o'zimiz yardimimizni qilsak, yetishmayotgan yerlar bo'lsa qo'limiz uchun sunsak degandek bir niyat bo'lsak, ularga berib o'zimizning ig'irchiligini tushamisak. Favqulodda ashla endi bir qo'shnilar akirsa, yo'q qo'shnilar uyda bir ashlan qilsa, yeysizlar, yemsanglar, uningda ranjib ketmasanglar. Shuni to'g'ri yetkazsanglar bo'ldi. Bu masala keyinmi yana bir ko'tarilib qoladi. Xo'sh, endi bir vaqtimiz o'sha talatishdan o'tib ketibdi. Bu xarimlarga bir savol so'rab qo'ymay qanday nimni davodasini yeb bitmiz. Qani qarimlar qanday savol so'roqlaringlar bor? Endi o'sha da hozir mana hozir o'zim chiqyapti masala. Masadir bizda shariat bo'yicha qandaymiz? Nadir chiroq deb qoldik boya. Tahorat ishi. Qani javob. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Rasulih Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaun. Amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve barakatuh. Hürmetlik akalar. Allah Taala bugünkü yig'ilishimizni xayrli qilsin. Baya nazir chiroq to'g'riliq ko'p talash tartishlar bo'ldi. Biroq biz manda qarsa urf odat bo'yicha ham masalalarni yashdik, biroq nazirning muhim narsasini unutib qo'yapmizda, o'yimiz kirmadi. Nazirni Allah razılıq üçün duga ölüp ketkenlerge duga tevbir ötküzümüz dep kılgan dikin şu duga tevbirini kabul bolduğan derecede nazirini kılışımız gerek. Allah kabul kılış gerek de onu. Allah kabul kılmasa neç kal, neç tögüm soyvatsak mı Allah kabul kılmasa bika gitti de emners. Şunun için en muhimleri ihlasını unutkamaylı. İhlas bilen kılaylı. İhlas kay vakti boldu diyen çağda şu kandak bir muhim kılmaylı. Allah razılıq üçün, Allah menden de razı olsun dep kılsak şu çağda o muhim o merasimimizni Allah kabul kılın. Eğer biz qarz elip, kredit dep kılsak, yoki bo'lmasa palanchidan qalmanmi deb o'zimizning kuchi yetmaydigan narsaga isib olib, baljoqimizning o'qishiga va boshqa kerak yerlarga ishlatadigan pulni nazarga qashlab yutib, keyin balimizning haqqini yevatgan bo'lsak, bu ishlardan Allah razı bo'lmaydi. Dasqanni mayli siz yeyib etinglar, to'ydan matiq etinglar, o narzimiz bika bukitida bu haq o yaxshi yaydi deydi, biroq haq xalq hech qanday o'lgan odamga hech qanday yordam qila olmaymiz biz. O'lgan odam bizga muhtoj, bizning tiriklarning duosiga muhtoj. Biz o'lgan odamga muhtoj emas. Shuningga nazar qilganchada ash tarafni Allah qabul qiladigan darajada qilaylik nazarni. Ham har birimizning darajasi har xil. Biroq tartib boyada barakat bor deydi. Mashtaq bir rad kesilib, bir tartib bilan bo'lgan bu yaxshi albatta.
Shuning uchun o'sha yigit boshlar Alloh rozi bo'lsin, sizlar ko'p xizmat qilasizlar. Ham tarat ishi masalasi bo'yicha buni cho'ng yigit beshlar, burunda ishlab kelayotgan yigit beshlar bilsizlar, o'tgandim degan Abdushtaka boshliq biz nim qurgan, kitobcha chiqargan. Shu yerda bu tarat ishi to'g'riliq deb ketgan. Qo'shnilar akagan oshni shu qazo bo'lgan uyda yeyishga bo'ldi va tarat ishini agar shu baysitga o'xshash uy egisiga egirchilik sanmasdan boshqa odamlar, qo'shnilari, kompaniyalari, og'inlarning shular o'z bo'yniga elib, uy egisi uyning jinoza bo'lgan uyda emas, qo'shnilarning boshqa uylarda qilsa, unda tomoqlarni yeyishga bo'ldi. Eng muhimi shu uy egisiga egirchilik sanmay, shu uyda bo'lmagani yaxshidi. Shu jinoza chiqayotgan uyda bo'lmagani yaxshi. Xo'sh, tushunish bo'ldimi? Armada mana WhatsAppga bay o'zi kelamay qoldi yo'lda, mashinasini qo'yib hamada. Assalomu alaykum. Mashrab ahli, mashrab begi. Jirahiqindagi kelgan urug' tuqqanlar. Men Qalqamon jutining cho'ng yigiti ish bo'lman. Qarimlar qo'ldigan savolim, agar tarit ishini hozir qiyinchilik deyotsa, shu kuni mayit chiqayotgan kuni mayitni olib ko'mgandan keyin 3-ni 7sini berganini qanday deb o'ylaysiz? Endi bu 3'e 7sini bersak, u yerlab kelgandan keyin uyda bo'lgan ishda bu. Ashlarni yerlik qilayotgan, jinoz chiqqan uyda bo'latadi-ku. Yana uyning egisiga bu bu ko'nglim ham ketdi hozir. Men jo'z rastlashim kerak, endi qanday qilmay ekan u bu deb shu jinoza bo'lgan kuni qilmagan yaxshi. Chunki payg'ambar alayhisalom nim degan harom emas, men qilmagan yaxshi degan bilan harom deganning farqi bor. Qilmagan yaxshi chunki 3 kungacha nima shu uyga aksincha shu uydagilarning ko'nglini olib, shu uydagi jinoza bo'lgan uyga tamoq akirib, ko'nglini elib, ta'ziya bildirib, ashta kirib chiqib yurishimiz kerakda, u uydan tasdiqan yeyib, u uyning tamog'ini yemasdan. Qilmaganimiz yaxshi. Xo'sh, men yana shunday qilib baya WhatsApp aytibdi-ki, o'sha jinozada jinoza bo'layotgan vaqtda mayitning itini atasini oldida shu birlari dadasini itini ataydi ekan, birlari onasini itini ataydi ekan. Birlari deydi, onasini itini atash kerak dedi. Bu endi yerda kisham men qidilmagan yerlarim bor, birlari deydi, yo'q, mushga dadasini itini atash kerak dedi. Nasha qanday? Asli nasab otiga bog'liq bu. Bizda cho'nglarimizda suyak egisi dedi. Suyak egisini kimdan qildingiz? Oti tarafından qildi hamma yerda. Suyak egisi kim bo'ldi? Otasi o'lib ketsa, buvisini, cho'ng dadasini bu suyak egisi tutsin, jug'uchlarni endi deb dada tarafnikidan qildi. Ham payg'ambar alayhisalom vaqtida payg'ambar alayhisalom nima? Otasini Abdullohning bolasi Muhammad dedi. Chunki shuningga biz nima dadasini aytib deymiz. Mayli nikoh bo'lsin, mayli jinoza bo'lsin, qayya bo'lmasin, dadasini aytib deymiz. Nimishkan nasab dadasidan mangdi. Qon dadasidan mangdi-da. Ondaq hech nada biz o'qib ko'rmagan, ham burunqi imomlardan anglamagan, jinozada opasini aytini atash kerak, opasini aytini dangla, nikohda dadasini aytini, jinozada opasini aytini deydi degan gap anglamadim, ham kitobdan ko'rmadim unday gap. To'g'ri, rahmat. Begim yevreylarning jinozasi. O naq ashparang asaq dedi o. O asli yevreylarning durust adını ataydı deydi. Qanday atsa bizning endi nima suyak egisi esa opasi toshni bildi, shuni bosganligini dedi. Qanday gap qildi? Burxon aka bayam bir akamiz nikoh haqqi to'g'riliq bir gap ketgan. Xo'sh. Ashuna tushuncha beratsam. Bo'ldi. Vaqt bormi, ruxsatmi? Bo'ldi, qani. Ham burundan bizning shu jut jamoat bo'lgandan keyin bizning qiyilplashgan shu jut oqsoqollari, yigit beshlar bilan har bir mahalda mehr haqqini belgilab qo'ygan. O'tira holni hisoblabda har bir mahalla o'zining aholisining jag'iga bog'lanishliq qimmatni bukatmasin, azan bukatmasin deb shu aholining turishlik joyining holiga qarab belgilab qo'ygan. Bu to'g'ri, shariatimizga qarshilik yo'q. Biroq asli shariatimizda nikohning shartlarining biri qizning mehr haqqini belgilash. Buni Alloh subhanahu va taolo ayol kishiga o'ziga bergan.
Bu ayol Allohning bergan huquqiy ayol kishiga. Hozirgi zamonda biz shu shartlarni tushuntirib, ayol shu qizga turmush chiqayotgan ya bo'lmasa ayolga deyli, o'zidan so'raymiz. Nimishkasam bu Allohning bergan haqqi. Hatta ham shuni so'rashning oldida jutnikini deb qo'ymiz. Jutni palonchi belgilangan, shuni xalsingiz shuni belgilaymiz, ya o'zimning xalaydigini bo'lsa, desingiz bo'ldi deymizda. Agar biz unda jutnikini belgilab qizdan so'ramasak, qizning haqqini biz yolg'on bo'lmizda. Ushimleniya praf deydi o'rischa. Hasta qiyomat kuni keyin bizga isilda bilgan odamga. Endi o qizning yaqin og'zini yugan ichvamishi, jiq narsa so'ramishi bu ota-onaning tarbiyasiga bog'liq narsa. Shu qiz, shu nikoh yeshiga yetkichang qizlarimizni yaxshi tarbiyalasak, shu qizlarimiz, ko'pincha qizlarimiz shu jutnikini deydi yoki bo'lmasa shu azroq og'zini jiq ochmaydi. Buningga qizimizning og'zining yugan ichishiga islom dini vinoat emas, gunohkor emas. Gunohkor ota-ona, biz tarbiya durust bermaganlar gunohkorlarmiz. Shuning uchun bunda savol masalani durust tushuniladi. Xo'sh. Hozir mayda ruxsat bo'lsa, assalomu alaykum. Musharraf Akli Begim boshliq, ijroatdan kelgan mehmonlar. Men sizga bir savolim bor mening. Hozir bir yiqimlar internet nurg'un bo'lib ketdi shu. Hozir jutlarda, masalan, o'zimning jutida burun jinozalarni tushirib, yerlik olib olgandan keyin, yerlab qo'ygandan keyin ta'lim beradi. Bu ota bobomizdan kelayotgan, ajdodlarimizdan kelayotgan urf odatdi. Hozir o'sha ta'lim berishni bizning jutga yo'q qo'yadi. Mesjid qo'mi o'zi qarshi chiqdi. Imonlar. O'sha siz qanaqa qaraysiz? Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli jamoat. Bu masalada endi biroz bizning ma'limizda akimiz degandek biroz bizning ma'limizda bu masala ko'tarilgan. Biroqda bizda ko'proq kirpich masalasi ko'tarilgan. Kirpichga burunqilar endi bildi-ku, la ilaha illalloh deb yes qo'yatdi. Keyin ostiga nim qilib ashu o'likning ostiga qo'yib qo'yatdi-da. Shuningga biz bu Alloh taoloning ismi mayitning ostida qamash kerak deb xalqqa tushundik. Xalq tushunib qoldi alhamdulillah. Endi ta'lim masalasi deydi, hozir yuqorida Yalqin Qarim degandek, o'lgan odam bizga muhtoj. O'lgan odam bizning duorimizga, o'qilgan duolarimizga, misolga bir Qur'on o'qib duo qilib qo'ysak, shu duolarga muhtoj-da. Biroqda biz olimlar deydi, elqa bir odam deydi. Agarda PDD правил дорожного движения deymiz-ku. PDD o'qimay berib avariyaga uchrashsa, uni berib yerlab etsan, keyin sen shu yerligan yerga kelib, PDD sen o'ng'i burilgan bo'lsang durust bo'ladi-ki, so'ng'i burilibsa desek durust bo'lamdi. U durust bo'lmaydi. Demak, Qur'on Allah subhanahu wa ta'ala hudan linnasi va bayyinati minal huda wal furqan, aq bilan qorni, halol bilan haromni ajratadigan ro'shan oyatlarni bizga nozil qildi-da, bizga ko'rsatib berdigan. Anashki biz bu yerda ta'limni biz akimiz degandek shu yerdagi tug'an yoshlarga, shu yerdagi kelgan hamma mayli mehmonlar bo'lsin, bir kishina ibrat bo'lsin deb, birinchi so'roq qanday so'roq bo'ldi? Men Rabbuk, sening Xudoying kim? Men dining, ilqi kelgan odam kim? Payg'ambar kim deb so'roq qo'yilganda shu so'roqqa javob yenihchilik bilan berish uchun biz mushu dunyoda shuni amaliyotda oshirishimiz kerak ekanda. Uni la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh bilan biz umr surishimiz kerak ekanda. Va shu yerda yoshlarga yig'ilgan odamlarga ibrat bo'lsin, bir nasihat bo'lsin deb aytib qo'ysak, uni tug'ani ishtim yo'q inshaalloh. Xo'sh, rahmat. Vaqtimiz haqiqatan da o'tkatdi o'zining vaqtidan. Hayırlı yani 2-3 so'roqqa mümkünçilik beraylik, shundan bilan da'vat dasturini bo'ldi qilamiz. Mayda Aqsaydin, Validin. Qani Validin? Validin kim edimi? Ana Validin nima Aqsaydin men bir so'roq qo'ygandim deb qoldi, amal bo'pti. Hozir Mehrak qidatdi. Hozir so'raydigan bo'ldi. Ha, bo'ldi. Adriq bu so'zlarni anglasa qizlam kishini to'yon tushdi, bo'lmasa jiptin tushdi olama.
Xo'sh, endi haqiqatan ham ham yer har xil, bir yerda 10 ming, bir yerda 20 ming, masalan, zararasi $200. Baza ba. Xo'sh. Endi ne taxminan endi kelishib, endi o insonva Qizilobodda bo'ldi 10 ming yetdi dedi. Bular mashina davay deyish mumkin. Shuning uchun 60 ming bo'ldimi? Endi shu hozir uningga bir opsiya bir qaror chiqamay qo'yadi, 50 ming atrofida ishlatib tutsak bo'lamdi hozircha? Ha, bo'ldi. Xo'sh, maydadir Qayrat Malsidan turganning bir so'rag'i ekan turgan. Qani? Roza. Rozni nazar qilsa bo'lamdi dedim. To'g'rimi? Qayrat Malsining yigit beshi qani Qapshik. Nazar boy deb ketdim-ku, Alloh rozi bo'ldigan, qabul qildigan darajada qilishimiz kerak. Shuning uchun nazarni kunlab 7'si 40'ı yılı deb maxsus aşı taqsalları berishga degan hukum yo'q. Kuch qudrati yetgan chaqda qilsa bo'ldi. Ammo Ramazonda iftorda nazar basi bo'ldi, kunduzi nazar basi bo'lmaydi. Gunohkor bo'lsin. Ramazonda kunduzi nazar qilsa qabul bo'lmaydi, ochiq. Alloh imonlar, ishmonlar desa biz kini yangla deb qilsak, bu durust emas-da u. Shariat yaratib ketsak, savob olma deb gunoh yo'q qolamiz. Xo'sh, Pashabegim vaqtimiz qanday bo'ldi? Soat. Toshkentda. Hurmatli yigitboshlari, da'vo dasturimiz mana mashajan bo'ldi. Savol so'roqlar albatta nurg'un dema, qo'mni xayol ko'rasizlar-ku. Bu savol so'roqlarni qo'ysak tanat ketadi. Mashrab o'zining yo'lidan qaydisidan bo'lish kerak. Hammanglarga rahmat. Tanaffus 15 minut. 6dan 40 minut o'tkish tanaffus vaqti. Assalomu alaykum, hurmatli mashrab ahli, mashrabigi. Mashrabimizning 3-bölümü saz vaqti aralig'ida chaqchaq nag'malar. Begim 3-bölüm başlasak ruxsat mı? Qani unda olsa Yarkatdan mayagina aytib bir illiq, ajoyib bir inimiz kelib qolgan. Maxsus chaqirtib pek oldik buni. Nurshad atog'liq risoyatchi Yarkat Almutda buningdan neri anshi Chimkent tashkilotga bag'ishchi danqova inimiz. Aytgan afkam. Qani qizg'in alqishlar bilan qarshilgan bo'lsak. Qani bir chavak chep qo'yinglar. Hamada riyosat chaqchaqchilimiz. Nurshad Xo'chash. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli O'tso'g'il mashrab akli, barchanglarga Yarkat diyoridan yalqinliq salom. Amanmiki bizni kutgan atalar, amanmiki bizni kutgan akalar. Ata aka qarindoshlar amanmi? Amanmiki tilla tatliq balalar. Zo'r ajrdan suyunaman xalqimning, men maqtansam chiqar önüm jarangliq. Uyg'urimning qo'li chevar ko'ngli oq, mangan izi bağı bostan barangliq. Faxrlansam faxri mening Uyg'urim, sultan bo'lsam taxtim mening Uyg'urim. Min kulfatga egilmagan sunmagan, amanmisan baxtim mening Uyg'urim. Ana hurmatli aziz qarindoshlar, mashrab akli, bugun mana Almuta Gorni gigant malsiga, mashrabga shaxsan mushu begim Burxon akamizning tayinlovi bo'yicha mashaga qadam tashlab kelib o'tiramiz. Endi bu mashrab degan o'zinglar ko'rib o'tirsizlar, xalqimizni bir tarbiyaga ipmangan narsa. Shuning uchun boy ana isil paranglar bo'ldi. Mana akamiz to'g'riliq talay yillar mobaynida jut uchun xizmat qildi. Mush akamizningmi yatgan yerlar jannatli bo'lsin. Xalq uchun ishlagan aqllarimiz hech qachon o'lmaydi. Mana o'zi ishlab ketdi, biroq keyinda mana qanchalik chiroyli so'zlar qilyotdi. Shuning uchun mashhada o'tirgan barliq hammamizning keynimizda mashundaq chiroyli so'zlar qolsin, xalqimiz bizni faxr tutadigan insonlar bo'lib o'taylik degim keldi. Endi bu mashrab kelgandan keyin bir chiroyli parang qilish kerak. May hozir meni chaqadi Ahmadjon akam. Bu yoq bizning ustozimiz. 7 yil burun birinchi to'yga ketib berib, ayolimga maqtanganim esimda. Ayolimga mundaq dedim-ku, xotin, Xudoyim birsi bugun sen tamada bilan uxlaysa dedim. Arsaqsam ayolim Datichon ursha uyga Ahmadjon akam kelam deb yurdi. Bay savol so'roqlar bo'ldi, ajoyib bo'ldi. Qilmasan bir odam o'lib qolsa tamoq yetsaq bo'lamdi, anda qilsaq bo'lamdi. Ko'plagan savollar bo'ldi. Ajoyib. Arsaq birining ayol qaychi o'qab deydi. Ayol qaychi o'qabdiki, to'ti deydi.
Тыңшап атқалы болсы бір чабақ жеп қойыңлар өрмәді меймал, тыңшап. Аштақ мен бір тамақ уақыты шық қалдым өзім бір қысым болып тұр мәнші. Бірінің аял қайт шоқапты. Қайт шоқасы өзаңла білсе аппақ кепін күйгейді. Кепін күйгеп дейді. Төті ылқ аялыны тауыт үйінің ішін епшік кет берді ғой. Епшік кет баса ішінің қырық келген бірі пұтылыш кетті. Бір тәрпін қой етті ғой. Ылқ аялының беші ішінің қырық тегеп дейді. Тірлік кетті. Тірлік кетіп 10 жыл өмір сүрді дейді. 10 жылдығы яны әжіл кепті ылқ төті дейді. Яны көтіріп шық кет басы ішінің қырық келген ылқ яны пұтылыш кет әшек келген. Ылқ аялының беші яны ішінің қырық тегеп яны 10 жыл өмір сүрді ғой. Оның деке өліп, ылқы төті яны епшік кет баса, ері ішінің төгі тұрып дейді, іштің байқап өтіш келеді. Шының үшін мұны өрмәт кәз қиырнашла, манамда қарсаңла. Ахмет Чакамның әжайып, шерлер әжайып та бұяқның. Мен бұяқның қысқа шерлерін яқшы көрмә. Машағының шерісін алдым да, өкім бадым да бір той қитіп әттім өзімнің шерім деп. Итвит едім, тойның хазайын яман мәзу кетті. Нұршатықам, байқы бір көбілет шераң жүрекіні тәуір тәтті жүмі. Ашы шераң үшін мәгіне 10 мың тәңге деп қолымғы бәді ғой. 10 мың тәңгені қолым қалдым да тоқтығына дедім. Мұшы шеріні бәген маңа. Ахмет Чакам қапыр берейші 10 мың тәңге деп алды қапыр бәдім. Ахмет Чака, сән бәген шері білән бір тойыны ервит едім, 10 мың бәдім, мәгіне дедім Ахмет Чакам мадақ деді. Фукам, бұл 10 мың тәңге маң керек емес деді. Мұны 10 мың тәңгеғынан 5 мың тәңгесін алды, балжа қанға бірпі, менің намымды қәшілсін деді. Мұны 5 мың тәңгені біздің үйдің чық, Сұлтан Қорған мәлсіз алдың, кім шық қалды, аштыңғы берет деді. Мұштаны үйдің шықып, кет бараттым, алдымға 18 яшық бір чырайлы қыз шықты ғой. Мәң да 5 мың тәңген бәсі мүл қызман қарап 10 мың дайды ғой. Ахмет Чакам 5 мың деген қойсам, ол Ахметжан біздің пастайыны клиент дейді. Чыдымыдымда жүргені Ахмет Чакада басам ұсылчы қызге. Башқы той, пастайыны тойлағы 5 мың тәңге бір жүртке, мені башқа адамда 10 мың да оған қады. Оны қата үшін қамаңла. Мұна қарсаңла, ашын дәуитай бика үйкірәу жеме жүрсін. Бияқына анекдоттыр әжайып, анекдоттыр, ләтипілер қызық қой әнді. Вашилқы, мұндақ мәм, бұяқын анекдот шыдаймын да. Еврей халқы әсілді, яқшы көрді, ақшыны, Ахмет Чакам білмейді, анекдоттың башқыны да бір чабақ шей қойсаңла болды. Әнді, Ахмет Чакам ашақ кеп бір қошылсыңыз жо. Қош. Бір анекдотладың етіп шықымыз бір мәшірәпні көтәмәмдік. Сән өміріңді яға етіп баққан ма? Яға етміған. Әжейіп. Мен бір баланы біліме, әжді өмірді қәтті яға етмайды екен да. Қинанысының өйді отырып, сегіз чайнап атса, қинанысының мұнда қарап қойып, ел женім баламай, сіз білен мұңдықшып отасам, мәйді сегіз чайнап отырсыз, әдәпсізлік қой от, суай қинана, опа, рәнжімейсіз, тамақ чекіп қойсам, гайладаштың пұрғыны yoqты мен деп, сегіз чайнап қоймен, ой женім балам, тамақым чекемсіз, дүсә, анда-санда, арақ ішіп қойғалады, тамақ чекемеді кедек. Ой женім бала, арақым ішемсіз, Десе, ішілған болып қалдыға қымағып тұрып қойсам, шыдымай, ішіп қойма әлі кір. Ой, женім балам, қыманы мен әділген кен, бұл қымадың сізге бұл қызымыздың беріп атқанды, яқшы бала, яқшы әдем, деп бәген қойны еді. Ама түрмеді отаға вақтыда, үйініп қопты мен. Түрмеді отаған ма? Түрмеді отаған, немік отаған, бұрын қинанамды өлтіретіп дейдік. Әмізге тән сақлық, зорбайлық тілейме. Мана арақтың парғыны қуатыды, арақ ішімәді, ашын үшін тамақ чек қуатыме, андақ тауады. Мәйді қарымыла бақ, кәчірісті. Менің қадам 25 жыл болды арақ іші атқыныға. Мен өзім ваши арақ ішмейме, тамақым чекмейме. Тойлақта айтты, Нұршат сән арақ ішіп ичілмамса, тамақ чекіп ичілмамса дейді. Мұндағымы сөзсің ичілсәң ғой деймен де мен. Нұрғын тамадылақ деймен жөн. Арақ ішсәң ичілш керек ма? Арақ ішсәң даватқан сөзің ұнты қалсаң ғой деймен де. Мен ішмейме дейдім ғой. Бір тойғы бадым, өткізіп тойыны, әлемет өткіздім, тойыны қайзайын кәпті. Фука, байқы тойыны әжайып өткіздің жұмы. Менің үшін бір 100 грамм арақ ішіп әткені дейді ғой. Акам ішмеймен ғой дейді, 50 мың берей дейді ғой. Біздем қонқайлық қой. 50 мың тәңгі дейді, бір чіппі тоқтыдым да, құйғын әка дейді. Өп жүрәм қарсы ешкім yok, күплік қалдым да, үй кәттім, үйгі бағаны кен.
ішіне аял мұқлайды, апам ішіне ішіп берді ғой, апам ішіне ішіп маған қарап, арақ іштің мұны ма дейді. Ішмедім ғой апа десем, перегар шығып жатыр ғой сенде. Дадаң аран ташылдама атқан әтсә башылдың ма? Бишім бала болып сәт ашылдың ма дейді. Бичар апамның жығысы қарап чыдымыдым ғой. Яған нім дейшім білме, апа, мен арақ ішмедім, бүгін тойның хозяйын яма мәс оқапты ке, ашы мені сөйведі, ашының перегар маң жұқ кетті дейдім ғой. Аштасам апам дайды ғой, алда кеткен оңай сөйгенгіл перегар жұқыдыған бұз 20 жылын ішін алға жұқ етмем дейді. Alkaş dep bir alkaş gıkkıdı mes bir çamdam aldığı iki kadem keynige bir kadem aldığı iki kadem keynig mimat med bir momentin içi ağırıp gitip cinim balam keynin ule tezrak uyga yetip olsa dedik. Ras. Yaman çıkışıçı adam. Ras tavat mende. Çıkışıdı. Ökün maçtağılı mes kirke vatat apam biçer çıdımıdı go. Dadam it Asi apam it Aliyemde. Asi bu yeğen iştin ma? Пожалуйста, мұш арақ деген ташлығына. Егер мұш арақ ташлайдығамыздан, қорады қар қошқаны сенің алдың қиып шығып сой етме дейді ғой апам. Аял бишім біле сой етме дейді ғой. Ашта дейді, қараңлары. Қораның ішідің қошқа шықты да. Апам қарап мұндақ дейді ғой. Алиям дейді. Причем тут мен дейді. Мен сенің yolшының ağzı арақ құйатма ма дейді. Мен даже арақ ішкелен қишы жүрмейме дейді ғой. Sen soygun keket basa o magazin ba Ahmet'in soy. Aşığı arak bir atman. Onu İsamkam toğırlık. İsamkam bir günü işkı menip xotungu degedek. İşkı maçta kılmanız xotun kendi жүгіріп çıktı. İsam bugün abet sizge nim tamak koyaydı İsamkam degedek. Xotun bugün sevzin çıkaraq toğırap bir polo kığına polo. Polo yeyçü depti. Maqıl dep ayal kese Polo koyup deydi, lық полоға сәужен жықарақ тоғырадыса, лық аял қылықсыл жық тоғырапты ғой. Есамкан бір шық айландырып, тоуа, мақотынның қығыны қара, поло қыл десем сәужіні өлгі чаң тоғырап, шүлілі қиып таманы. Опты қотынымны тылыма явитайдып, әт шықмаңыз аял жүгіреп шықтайды. Есам, бүгін нім тамақ бер аябетқа дегді. Тоқтығына, дүнігім, поло дейдім, шүлі қыған, бүгін шүлі дапақай, бұл нім қылды кедіп. Қотын, бүгін шүлі қыл депті ғой. Маштақ абетті кеп, маштақ шүкішләштіріп. Тауа, мақотынның қығынны қара. Алдыда сәузігі жықарақ тоғырап шүлі қыл деп едім. Полоны шүлі қып әткен. Бүгін қарсам шүлігі өлгечен сұны қошып шоғырошылық қиытта бұны. Опты, қотын тылма яуитайдап, әтсі шықмаңыз. Исам, бүгін абет қыным тамақ берайдыз. Исам қамдері кетеді. Алды білән тамақын сән қығыны, шүткеген тамақын етін өзем қой олайды. Шының үшін мұны әжайып, бүгін мәм әйеге әқыншіға яңғыз кәмідім дегіне, яңғыз кәмідім, әркәті біз оқшасылы еңді етіліп шықке батқан әжайып, яш талантлық, тамада, риясатчи, шоумен, бүгін бәшірәп кеп шоу қылма әдәптіке. Шадияр Давудов деген қерішіміз бір чавақ шеп қойла. Әркәтін кеп отыр, Шадияр. Кәп. Шадияр бір чавақ шеп қойла, мәрхабет қырып. Рахмет. Assalamu alaikum, hürmetlik Meşrep Ekli, bugün başlık, hürmetlik Atla Akla, barçınlar hoş gelipse, bugünkü sorunlar mübarek olsun, Meşrep günden günge güllensin. Endi Nurşat, akşam biz toyga kelgen, prosta. Jiri kirip chiqaylik dedi, ma'qul deb kirip chiqdik, hozir meni o'ng joq chaqirib oldi. Endi chiqqan kim bir ishki latif deb beray. Aslında hürmetli mehmonlar endi bugungi xo'shalik kunlar muborak olsun. Bir kuni başlaq cho'ndadimiz deydi. Eski Jigulisi bilan qimmat bir jipni kayniga urib olibdi. Gup qilib urib olibdi-ki, yiqi boyvachi chiqib, "Hey, cho'ndada nim qotsa, sen buni eskilik Jigulirangni satsangmi bag'u, mening bir tal cheqimni olamaysa, cho'ndadam turib ketmaydi, manchi vaqraysa." Jiri ikkimiz choy ichib, mo'ngdishib, so'zlashaylik deb bunday qilib bir lampasini yopdi dedi. Lampasini yopib kiribdi-ki, lampani yoqib buvay mashtaqli surkabga ichidan jin chiqibdi. Xo'sh taqsir qulug'im sizda degdi. Hey, beshimni ag'irtmay bag'u, choy yeb kelib. Bir damda choyni tayyorlaydi. Ashtaqsi boyvachi qiziqib, ko'zlari yo'g'arib, bo'ldi cho'ndada hech qanday hech nimangiz kerak emas. Mo'l lampangizni menga bering, mening jipimni siz haydab keting deb aytdi dedi. Shu bilan buvay chattig'i yo'q jipni haydab ketsa, lampasini qo'yniga tiqib boyvachi. Uyisiga taksi tutib ketdi-ku. Uyga bu lampani mashtaga surtibga ichidan jin chiqib, xo'sh taqsir qulug'im sizda degdi aytdi. Hey, beshimni ag'irtmay, men 20 tal qapqar jip yo'g'on etaj uyning 10ni sepatsi jin turib ketdi. Xapmamig'ida men choydan boshqa hech nima qilmayman degdi aytdi. Ashna o'xshash.
Çayın ağaç bakkaş otursa, bugünkü xoşallıklar mübarek olsun. Meşrep günden günge güllensin. Rahmet. Rahmet Şadiye, rahmet Acayip, rahmet Nurşat. Sazendiler, diğer topi. Bahar geldi boy. Gül yorap ülkemni, gül yorap ülkemni. Bağlay arayay, çmenle arayay. Anlay sen benim şu nakşamni. Bağlay arayay, çmenle arayay. Anlay sen benim şu nakşamni. Bahar geldi, geldi bahar. Uygutup his duygumni. Eskesinip bir çağlani. Benim otluk süygümni. Eskevsini bir çağlani. Benim otluk süygümni. Bahar geldi, geldi bahar. Yaşlarım aramda. Bahar geldi. İlham içire yaş yürekli. Unutulan aramida. İlham içire yaş yürekli. Unutulan aramida. Unutulan aramida.
Nakşı itsem parlasa Çulpan bulup göklerde Nakşı itsem parlasa Çulpan bulup göklerde Gep dibip düşmenlerim Kıldı yüreğim nizde Gep dibip düşmenlerim Kıldı yüreğim nizde Meyl pervayim felek Halki medetkar yar yürek Meyl pervayim felek Halki medetkar yar yürek Kılıç elkini bir ömür ekdimini Kılıç elkini bir ömür ekdimini Üstürer karvan yürek bir budar kalbimini İştürer karvan jürek bir gubar kalbimini İşk pervayim felek Halki medetkar yar yürek İşk pervayim felek Halki medetkar yar yürek Nazgımla aldı da Tuğulgan mağrur durup Nazgımla aldı da Tuğulgan mağrur durup Nafsız kandak yaşay Ben bir uygur durup Naqsız kandak yaşay Ben bir uygur durup Dökmek pervayim felek Halki medetkar yar yürek Dökmek pervayim felek Halki medetkar yar yürek Bana ecdat yar yürek Diyar ansambli senin kızgın alkışlarınla hürmetlik meşrep ehli biz müştak nakşçı inlerimiz bilen akılarımız bilen müşundak sazenda akılarımız bilen faxrlanamiz çünkü biz hürmetlik meşrep ehli Türkiye tilla lug'atini yo'riq keltirgan Mahmud Qashqariyning Qutadg'i bilikni yozgan Yusuf Xas Hajibning 12 muqomni bizga miros qoldirgan Aman Isaxonning Sodirdek qo'shoqchi palvonning G'inidek Boturning Ipparxondek xalqini so'ygan Nozigumdek azobga ko'ngan Maymixondek arg'umoqni mingan Rizvonguldek amgiga singan Lutfullamdek el uchun jenini qiygan ulug'larning avlodi Uyghur halkının perzentlerimiz. Hürmetli meşrep ehli. Yani bayakın Nurşat'tan çıkkını küçükün kalbu kaldı değil mi? Yani yana teklif. Nurşat ben keyin afkam yani bir azırak. Menimden toygan bile olsun. Deyken sen jıraqtın kelgendikке seni bir anlayır. Eşed otağan Hemme akıllarımız asnavnoy armiyada bolgan. Ben armiyada boldum degenler bir çavakçı yutunglar. Mana.
Hakikaten muşu seni görüp ben pəxirlime. Senin heminle armiyada служит qilgan. Sen vaqtida armiyaga bamıgan adamni zаңлы qılatdыңlar, позор bo'ladi. Bunu armiyaga bamıgan, aralashma bizga da ketadi. Durust qılayman. Hozirgi yoshlar bamaydi armiyaga. Bamaydi. Adыңmı? Bamıdың. Adыңmı? Bamıdың. Men bamıdım. Bamıdım men. Basan urdu deydi ғой. Armiyaga berip tayaq iç, үйді қотын тайғап жүре берей дейдім. Şunda qarsanlar, әжайып ayaldың qo'qudi da ketdi. Biroq haqiqatan mana mushu buvulrim, aqilrim o'tirdi ku. Shu vaqtida mana mushu aqilrim yurayotgan qizlarni qiyshiq kelib, armiyaga manga vaqtida sumkasini isib kelib mundaq dedi. Farida, "Av, men armiyaga mangdim. Qayga? Rossiyaga. Qancha yilga? 2 yilga." Shu vaqt 1 yil deydigan so'zingni aqilay. Kütelemse dedi. Kütelemse degan vaqtida yurayotgan qizlari hozirqilar o'xshashundoq tikilib nikahda ayqib qarmagan. Shu vaqtida hadlarimiz yigitning ko'ziga 5-birinchi qitim beshin ko'tirib ko'z mashta chiqib ketdi. Nimga chichin tushirib mangadi? Ko'zni mashta qichib kutma dedi. Kutsang davay deb so'y qo'ymay ketadi poyezdga o'tirib. Vaqtlarda xat yozadi. Hozirqida Instagram yo'q, bir ay bir yillik avt etsa balang. Apa mana memayda qilib qaytayotgan. Mana haqiqatan armiyan köyga mana o'g'il bola mush mashhad o'tagan hammanglar. Telefon yo'q, Instagram yo'q. Xat yozadi. Xatlar bularning ajoyib bo'lgan. Gullangan alam Ahmadning Faridaga salom deb turib yozadi. Rasqo. Unki Farida uyoq, Mayaqning Ahmadga uyoq yozadi. Аллои розу упал на грудь, милый Ахмад, меня не забудь деп turib. Аштaqlar bo'lganmi, bo'lmaganmi? Bo'lgan bo'lsa chavoq bo'lganimiz kerak emas. Mana bo'lgan voqea. Bo'lgan voqea. Ashlar 2 yil kutadi, uningki o'linadi, baljaqlar biz paydo bo'latdik mana. Hozirgi qizlar kutamaydi. Kutamgashga armiyan 1 yil qiladi. Mushlar kutsinlar deb. Vaşı kütemaydiganlar bir aylık armiya chiqarib qo'yibdi, zaborni uyqu жүрсе shagayt kutib atamda yo kutmay atamda. Mana bu cho'nglan qarab hayron qolma. Turli odamlar zvoynt qildi. Tamadlik qotqimi 7 yil bo'libdi. 3 yil burun bir zvoynt qilibdi Olmut tarafdan. Nurshot Tama degan Sama deydi, men dedim. Bir to'yni qancha o'tkazatsa deydi. Har turli o'tkazatma deydi. Har turli bo'lganda qancha deb kelibdi uyga. Har turli o'tkazatma aka dedim. Fukam, короче, mening to'yimni o'sha karantinlikqina dedi. Karantinda hammiz bechara o'katib qo'tamadlar. Osmon chiqib ketgan tamadlar hammiz yeg tushdik-ku. Tushdik-ku. Bechara o'kat. Ashta o'tasam to'y bal dedi-ku. Jugadim aldi qachon aka degina deb. Biroq sang deydigan bir so'zim bor deydi. Nima so'zing batsam? Sang beradigan aqcham yo'q deydi. Aqchini o'rniga nima beray dedi-ku. O'ylab turdim-da aka, aqchini o'rniga bir taq qo'y bagina aka dedim. Ashtaqsam Fukam kichkina tushpagina deydi-ku. Qo'yning jo'ni qirqib ol deydi ma'lumga. Ya'ni kichkina tushpagina deydi, bosh kuchamayma dedim. Bosh sera kuchayqirlar muzikantlarga berish kerak. Bo'ms tushib beratdim dedim-ku, rost. Yusam, cho'nchidan bir kishi kelibdi. Uyga kirdi. Nurshot Tama degan Sama deydi. Ha, men desam bir to'yni qanchadan o'tkazatsa deydi. Cho'nchilarga 100 ming tanga, 150 ming beratmasam, Fukam 150 ming tangani bir taraf qarib qo'ygina. Mening balam to'yini adush o'tkazpagina, masang bir taq 10 jun beray deydi. Өмір аңылмаған параңда 10 жун берей дейді. Ака, музыкант Сулчалан өзім намды апырма дейдім. Аштайдым, апам жүгіреп шықты, мындайды дейді. Бір тойын өткізпегінің 10 жун берейді аты дейдім. Болды, көріс алтыңыз мәқіп берей дейді апам. Бадым, бері білкі тойын өткіздім. Башқы тойлада өз аңлабыстап, музыкантлар бір нақшын етсе, оның тойғы бадықта отырғы шық келіп, дуэт қып еттік қой. Жан Рена, Ларечеде, деп тұрып етіп атымыз чабақ деген чеп атыды. Бір уақытыды құдыла ұстауын еді. Әні ойлаңлар аман 10 жун беріп атыды. 10 жудың кәтті ғой 200 мың азыр. Янчығымды ақтыдым да. 5 мыңын ападым да, иерға 5 мыңын аялы тық қаттым. Ман 10 жун, онке өз аңла білсем, индийский нақшы етім. Индийский нақшы етіп, тойладымдақ домлайдыған қылығым ба. Башық тойлады, бір қитім домысам, 10 жун бердіған тойды дөмлап, үстәліған сықыр кетмен ғой. Қақыла татып аран шық қалды ғой, Нұрсат сәуір қыл деп. Тойын түгітіп кәттім, әтсел қып, пирашка оз деген машина моду кәтті, 4 тал түріктің бәкіт қойыпла, ішчік мал сейіліп тошайдыған. Пирашка оз деген машин келді ғой, пыррррр, пип-пип қылды ғой. Шықсам ылқы ғунжынна кепті. Ылқы ғунжынның көріп кекеш оқалды. Ылқы ғунжынның көз қарғы. Бір мінгіз сұнық, құйрығын іштілачылап жылуаған. Үлей дақаған, ұрықтың ұрық,
бір әрвадек бір тайын үстінде қып тұрды ғой. Игісінің парыңыз тыңшысаңла қоқса, ағыз тамака мындақтайды ғой. Бұл тек ваше туғымаған дейді ғой. Мен дедім, ака, мұны мен өмір бойы туғмайды дейдім. Немге дейді, мұның бір қарғы топақ қармыз, мында қарақ топақ қармайды дейді. Нем болсын дейдім де, мал базаға апырайшы дейдім де, мал базаға ападым. Мал базаға апасам, чонжы қылап адымға, чонжыды yoqlayбын деп. Чонжы қапасам, чонжының мал базасы қақламан күлі атылғы. Ой, Нұршат, 2 жыл өтмей қалған тайын сенің қолың шығапты ғой деп. Бірлер маяқ өткет барды, бірлер маяқ өткет барды, бірлер паштин ташлап өткет барды ғой, мұны абет іш деп. Жығылғыда көкеттім. Еттеп чонжы қападым, еттеп чонжы қапырдыған ош ақшы түгеп, пият шыққитылған болдым. Әт-әтігелік шыққитме. Бар ме, базатарға апайалым чай құйып берді, апам бір тал тоғашып берді, қышкіміз шыққитміз. Базат арғанды кейін тоғашын ярмын мәй әйме, ярмын ойыншы дейді. Бір сөзбі айтқанлығы ойыншы ішкіміз әқотында көкеттік. Бір күн ош аялым қызғын атыды ғой мені чу. Сен мұны әрванын пастайын әкір кетсе, я сатмай қайтырып шықса, мені шақ апамайса дейді. Аштақып жығылғыда әк болып отасам, менің чоңды адамнан бір балыс кепті. Нұршат, нім болды, чырайларың бір қысым болып кетті одай. Нім болды, менің чырайым бір красавчик тұмады ма дейдім. Ака маштақ олды дейдім, фука мәсін қалаң ремонт қып берме дейді. Қана ремонт қып берме дейдім, бадда бойыныдан бір қалының мүнгізіне, бір қалының көзіне, бір қалының құйрығына кепті. Құйрығын чаплап алдық, скошлап біле чаплап, оның мүнгізіне, әкеге мүнгізіне бұның майық қарап өскенке, аның мындақ тұғы, бір мындақ. Көзіне супергілілі біле чаплап севеледік, ғунжын майық кетпасы, көз майық кей қалды ғой. Ападым, апыридым, чонжы талашу кетті ғой. Қанша деп талашу кетті, 180 мың тайын бір кішік сейтіп әттім ғой. Сейтіп әткендіке, малын өз аңла бісілі. Яман ырым қоғлай, біз ұйғыр халық ырым қоғлаймыз ғой. Ырым қияма ету аған ғой. Фукам, малын ағам сібілі беріш көмайды дейді ғой маңға. Мен бойыны қапағанда, мүнгіз анда қоған бойыны бағлап баған ғой. Ағам сібілі беріш көмайды, ішімді алатыма поқы біле қошып еп кеткен әдәп чүн. Ағам сібілі беріш көмайды дейді, өзімді ағам чамды әкіп бағлайым әлдеп мүнгізге әкеп ташылды ғой. Ака мүнгізге бағылмығына дейдім. Сайдыған бұл қалды, онда қымығына дейдім. Аштақым өзің бағлап әдейді, бойыны бағлап әдім, еп кет баратын, бір газелгі басаттық ке, бір 20 метр қағанды, тірәжіді ғой бұл. Тірәжіген ке нем қылса? Нем қылса? Құйрығын бұрайсы. Құйрығын бұрайым, әфқал деп, өйді ака тәкбігілі құйрығға дейді. Тепідіған бұл қалды дейді. Онда қыз өзің беспә дейді, 45 килограмм көтәдімде, пекір чөретімде. Қаштым да, әтсім мал базағы беріп, бір яқшы бір мал қойы деп кірсем, бір тұяқ деген паққырап кеткен, қопқар бір тайыншы тұрыпты. Қанша дават сетсем, 180 мың дайды ғой. Алдым деп, еп, үйке отатым, аялым дәрвазын сөп тұрып ке, вай, сен мұн сараған салон красадаға бір әткен тыңма дейді. Бұл ең тайынша сөйтіп алдым, өзімізден бірсік алдап сөйтатым. Мұнылық біздің өзіміздің алып аш тайыншы ғой мұны дейді. О әмәс сен қой әттін әшемізден ұдыл өзінің айшарық барамдыке дейді, қой дейдім, ұдыл чөпейді ғайек беріп тұлтады ғой. Менден аған чонжыдекі кіші бояп, красталап, өзім қайдырып сөйтетті ғой. Азыр мана, бұның кейін бір той кәсі, налички берілері ақшам не дайдыған болдым. Мағымын Бұрханды әкіміз ойды қылды ғой, Нұршат бір та қой бере дейді, болды ака, налички ақшам әкеле дейді. Әжайып, мана азбай армияның параңғы қалдым қолқы. Парашюттың сәкірейді қалан немдейді о? Немдәтті? Десант, мана, аштақ парашюттың сәкірейді қалан үйпшік кеттер. Біз ұйғыр қалқы кішкінен ел маңсақ үйдейміз ғой. Ұйғыр құлақапты, 250 километрдің сәкірәш керек қой, құлақапты ке. Аштақ уақытты біздің рәмәтті мамыларымыз түші кірді ғой. Нәвірсің түшіге мамыз кіріп дейді. Әхмет балам, сәкірме балам. Сенің парашюттың ичілмайды. Әгер сән сәкірейдіған болсаң, о дүнияғы менің қишімгі бірақлы келсе, сәкірме деп түші кіріпті ғой. Сәкірмеділік көзін ашса, командир әмісін ек сәкірді атқан ғой, Әхмет кепке мән сәкірмейме дегенде. Немге сәкірмейсіз, мамам түшім кірді, сәкірме дейді дегенде. Парашютың ичілмайды дейді. Бұл парашютла тәкшіршін өткен парашют. Онда демеді, мән сәкірмейме. Аштақыз, мә, сән онда қоз, менің парашютым сән сәкірі, әке мәсенге сәкірейме дәтті ғой. Аштақ шықс тегі шапты, лық бал, ләйләп түшке отсы, командир қишыды выжылы өт кетті ғой. Командир нәймандысы, маман қишыға дәпті ке. Яны бір парашют сәкірділғанғы аштақ ұйғырлан жығырып кетті дейді. Жігіріміз бір мәт сәкірапты ғой. Сәкірапке еш қайсын парашют ечілмапты ғой. Вай әнді өлдік, вай әнді қанда қылмыз десе ау бір ұйғырке. Тоқта менің да магазинчінің номері бар, звайдықлай депті ғой. Звайдық, вей, мұн парашютлары еш қайсы ечілмайды қыз. Әке сағлаты ештіріп бермеді дейді. Шыны үшін, өрмәтік әз қайырындашлар, өрмәтік Мәшрәп Әкли,
Mana baytın bir acayip naqshlarni aytyapti. Bu çoğlarımızdan burunqi naqshlar degan acayip naqshlar. Ma'nosi bor, mazmunliq naqshlar. Mana mashundaq konu naqshlarni babig yetkizib aytayotgan Diyar ansambli bir chavaq chep qo'ydi. Hozirgi naqshlarni tingsan qo'qsa, Talki tog'lari degan qanaq naqsha? Talki tog'lari deydi. Bir tingsan tingshig'ing keldi. Turnulachu. Ey turnula, asta qanot taqsan. Mana. Bundaq naqshlarni yozgan shoirlarni topamaysan. Keyingi naqshchilar bir qism bo'lib ketdimi, o'yli shoirlar olib ketdimi bilmayman. Bundaq naqshlar chiqib ketdi-ku. Gözümün sen pati. Asli sen kimlerinin zati degan naqshlar chiqdi. Yig'ilqi, Mamay boylarning yersiq degan bir naqsh chiqdi-ku. Yandurganni deydigan chiroq, ko'ydirganni deydigan piroq, yari yo'qni bichara deydi deb. Ökün bir muzikant aytyapti, bir juqurda o'tagan bir mamam chiqdi deb beshik burni qo'ydi. Beshing ishlamdi, sening ishlamamdi dedi. Juqurda 7 mama o'tirimiz, 6 buvi qaytib ketdi dedi. Meningli buvim bor dedi. Allan qishda xijolat o'tkatgandim dedi. Shuning uchun har doim aman bo'laylik, Uyg'urimizning mashrubi gulleyversin. Sizlarga mashundoq chiroyli tinchliklarga ko'pdan ko'p rahmatimni aytaman. Qani hurmatli Mashrab Aqli 8 10 minut o'tguncha tanaffus vaqti. Assalomu alaykum hurmatli 30 o'g'il Mashrab begi. Bilimimizning 4-bo'lim Mashrabimizningki hozir mana Yarkatdan illiq inimiz Danqiliq Abdurshid Usurov inimiz kelibdi, birdan anglaymiz. Uningki Mashrab talishlar va uningki mayda bir berdigan begning bir o'zining bir so'g'illar aka. Qani unda bo'lsa, bayatın beri chiqayotganlar sazaz o'qildi dedi. Mana Abdurshid Usurov bir chavaq chep qo'yinglarchi. Qani qizg'in alqishlar bilan qarshi olamiz. Xalq naqshlarimizni bobiga yetkazib aytgan hurmatli akamiz. Bu akamiz naqshlarni aytganda butkul Uyg'ur xalqining tarixiy ko'z oldingdan yugurib o'tadi. Qani marhamat Abdurshid aka Usurov. Rahmat. Assalomu alaykum Mashrab Aqli, Mashrab begi. Mashrab muborak bo'lsin. Uyg'urimning so'zi ushmasin. Har doim hammamizga yaxshilik to'ylarda ko'rishaylik. Hammamiz omon bo'laylik deb o'tirib, endiki naqshlarni taqdim qilamiz. Marhamat, qabul qilinglar. Chehringga baxshanda bo'lganmi jafo, kutamsan taqdirdin va yoki vafo. Chehringga baxshanda bo'lganmi jafo, sen takdirdin ve yoki vafo. Çıkmadı sorsam senin sada, itqina ah günün xushxuy Uyg'urim. Çıkmadı sorsam senin dem sada, itqina ah günün xushxuy Uyg'urim. Ba'zilar Uyg'ur deb ko'tarsa cho'qqa, ba'zilar Uyg'urni qilmoqchi vayron, ba'zilar Uyg'ur deb ko'tarsa cho'qqa, ba'zilar Uyg'urni qilmoqchi vayron.
Kılmışı vecdin ürtendi vicdan İtqına ah gülün dertmen uygurun Kılmışı vecdin ürtendi vicdan İtqına ah gülün xuşxuy uygurun Bezle bəxtini bağlaq təndirgə Kişənni salmaqçı sada qəlbində Bezle bəxtini bağlaq təndirgə Kişənni salmaqçı sada kalbinge Ecirsiz gitemsen arzu veslinge İtqına ah gülün dertmen uygurun Ecirsiz gitemsen arzu veslinge İtqına ah gülün xuşxuy uygurun İtqına ah gülün ah dertmen uygurun Sepner tüzü ikiz kökte osmanda Uçup geldi ana juttum tornulay Qarab qaldım armanda Ovozları acep muğluk anlar Qarab qaldım armanda Ovozları acep muğluk anlar Ey turnula asla kanat tavuk sen Tanıtında hasret ilim geldin Muğluk sayrap nelek duk sen Ovozunda buzek elnin derdim Muğluk sayrap nelek duk sen Ovozunda buzek elnin derdim
Görelmedin Göremen şu elini Yüreğimde arman kaldı güydüre Görelmedin Göremen şu elini Göremen vatanni Rahmat. Xo'sh, mayadanda mashaga bir tashkiliy komitет chiqqan bo'lsa, adroq o'sha minnatdorlik bir taxtimiz va eslatma qoldirilgan. Shundan keyin yana bir ajib bir so'z bo'ldi. Andin masharatni erish berishi bo'ldi. Qani marhamat. Nima, komitet, tashkiliy komitet qani? Sening bolalaring qani? Mashada Mana chiqinglar tashkil komitet. Xo'sh, hurmatli yigitboshlari. Mana shundaqla bugun o'sha masharabga har biri o'zining hassasini qatgan mushlarning tirikchanligi bilan bugun mush masharabimizni mashaychan keldik. Endi nima deymiz? Monoligi iliq-siliq masalasi bir jiddiy bir masala bo'lg'achqa biroz vaqtimizni ib qoldi. Asli bizning endi shundan tirishib baqdik. Ko'pchilik bo'lgandan keyin vaqt soatiga ancha tuta olmaymiz-ki. Adatli masharablarimiz bo'lgan bo'lsa, anda iliq, siliq yo shuna o'xshash bir murakkab masalalar bo'lgan bo'lsa, biz chaqan tugatdik. Xo'sh, mayli bizning endi o'sha tashkiliy komitetdan shundaqla o'sha masharabning uyushtiruvchilaridan mayda bir minnatdorlik bir nimiz bor edi. Mana mandaq bir ajoyib bir dizayner bilan mashina ishlab chiqdik. Bu endi shu asosiyatda Olmuta Behla Masrining shu yigitbishiri o'zaro tajriba almashtirish va kasbiy bilim oshirish degan bir temada masala ko'tarildi. Yerda mashada bizning peshqadam aqllarimiz, veteranlar, oqsoqollar o'zining hassasini qattiqmishqa va mushningda 30 yil 20 yil xalq millat uchun kecha kunduz suv kechib, qor kechib, uxilmay degandek xizmat qilib kelgan aqllarimizni mashada minnatdorlik taxtlar bilan bir eslatmaga qoldirishni to'g'ri ko'rdik. Olmuta Begler Meşri sizning shu jamoat va yigit boshlarining arsida rasm qoidalarni va urf odatlarni rivojlantirishga qo'shgan tuhfangiz uchun samimiy minnatdorlik izhor qildi. Sizning hayotiy tajribangiz yigit boshlarining kasbiy bilimini oshirishga ulgi ibrat bo'ldi deb ishonamiz. Yine merhamet, hürmetli akımız Hizm Aka, Hizvakiyevka. Merhamet. Alkışlar bakalım olsa. Bu akımız Aksay'da 38 yıl yigit peşi işlep gelgen. Hadır mı şu действующий işi? Hadır mı işlep atılı? Koşan şundakla. Akımcan Aka Tursunov. Akımcan Aka Tursunov, Nur Çaşkan. Bu akımız mı 30 yıl şu Nur Çaşkan mevzide başı yigit peşi işlep geldi. Qani xush kelibsiz aka. Shundaqla Husanjon aka Jalilov. Husanjon aka Jalilov. Bu mudaqliq taxtiga is qo'ydigan mevzusi va bu menga asatmi qoldi. Xo'sh. Shundaqla Toshpo'lat aka Semetov. Toshpo'lat aka Semetov. Nima? Toshpo'lat aka Yarkat. Yatib qo'yasa. Bu ayiq so'zlardan daqsa. Maqqin masharam davom. Xo'sh, pashab davom bo'lsin qani. Qani hurmatli mashrab ahli. Shundaqla yana
Xalqimizning faxri Abdurashid Ushurovga navbat. Abroy tepib kökleydigan günler var. Köpürü jığlaydigan günler var. Köpürü jığlaydigan günler var. Dirizemdin omed gelip çeksun Abhilip bilmeydigan günler var Dirizemdin omed gelip çeksun Abhilip bilmeydigan günler var Bazı çağda yoklap giler halam Bazı çağda yoklap giler cabade Bazı çağda yoklap giler halam Bazı çağda yoklap giler cabade Dihan bulup girip kalsan sıra Bir kalmaysa bilmeydigan günler var Dihan bulup girip kalsan sıra Kalmaysa meydan günler var Kullanmazsın ata-anam kişide Seni çok diye adık yetken yaşda Kullanmazsın ata-anam kişide Seni çok diye adık yetken yaşda Bağırıp kalsa pervane bu bişda Şahidi neydigan günler var Bağırıp kalsa pervane bu bişda Ömür neydigan günler var Uzun ömür neydigan günler var Abdurashid aka Ushurov
Рахмет. Халқымыздың сүйімлік санатшысы Абдырашид Ушуров, рахмет. Қане hürmetlік Мәшрәп Әхли гүл табақ вақты кеп қопты. Мәшрәпнің қызық ері. Мәшрәп, бұдақ Мәшрәпні кем алыды? Bir talışpa қайлычу. Мәшрәпні алыды қалда ба мı? Рахмет. Әлде келдіған дайын бұйырса Ақсай мәлі емес. Бірінші, ішкенші, үшінші Ақсай бұл. Şunu mesela bizge mesela. Yaşa rahmet. Evet bilen deydi. Birinci, ikinci, üçüncü aka kısılıp bıraklayıp alayım deydi. Rahmet. Aksaydıkiler. Bir fikir. 30 oğlunun boyu. Bu ülgüreme adım hep petmesini burunrak çıksanlamamdı. Oğuz. Assalamu alaikum. Meşrep Ahli Begim başlık. Nöbetdeki meşrepni bizge besenla dostluk məlige. Hoş. Rahmet. Aksay. İkincisi dostluk meclisi. Aldıqala ba mı yana? Hani iki fikir şu atıdı begim. Birincisi biri Aksay meclisi. İkincisi dostluk meclisi. Dostluk melde bir sebep var mı meşrepni soraşta? Koylarını yaxşı budap koygan silet o. Mikrofon birini açın. Qene Oğuz Xan'a verelim. Maşının koyulur semiz oluş gerek. Assalamu alaikum Meşrep Ahli Begim başlık. Әмді бізма бүгін мана Горнигантның мәлісінің ке жігіт бешіға беғішлап мәшреп беріп атыды. Горнигант мәлісі Жамалдың кам рәмәтлікке. Бізма ұзақ жылдары достық мәлісінің жігіт беші Инамжака Құдайбердиевқа шынуға атап бұшын мәшрепні берейлік деп атымыз. 75 жылғы тошыды мұшы 10 апрель күні. Шыныңғы беғішлап, шыныңға ашылайды атымыз. Yaxşı. İnamcıkamға атап deydi, беғішлаймыз deydi. Hoş eli olsun mu İnamcakam Xudaberdiyev nemisi bildi. İnamcakam Xudaberdiyev bir 27-28 yıl jigit beşi olup işlegen. Onun arsıda 10 yılı yakın Almutlu şehri jigit beşi olgan. Almutlu şehri jigit beşi vaxtıda nurgun işler şunda rətlikdi. Bizde ne deyimiz kalamha işlem azdı. Hoş eli olsun mu andi bu şu İnamcakamның 75 yıllık ki 75 toştu. Onun yerse şehirlik başı gitmiş olan mümkün olsa dostluk meclisi bese kandak oldu. Kimde kandak fikir var? Dostluk meclisi besek bolam da otuzduk oldu. Meşrep ehli. Yüzümge kapı bumaydılardı nöbetki meşrepni balda soravatı da durucu meclisi. Yadıma Aksaydıma Abdülhilal akam uzun yıl jigit beşip işlegen şunda anlıq savatlık akımızdı adamı kaçıp git kaldı. Yaxşı adamların biri de uzun yıl işlegen jigit beşi Vapak akamның zam boп işledi ki şu birinci 12 Şimbek rayonu başka adamların biri de. Eli Osman maçta meşreplerini mana maçta özümüzden jigit beşi sebdaşla halkı millet için keçik gündüz harmay talmay işige akıllarımızın bir diğeri maçta eslep mesela hatır keçiligini ötkensek menimce jutma, arvama hepsi razı oldu deb o'ylayman. Çünkü bu adamni aslında заслуживает, deymiz mi? Xo'sh, andaqsa sizlarning roziligingiz bilan durishga berdigan bo'ldik mashrabni? Xo'sh. Qanday deysizlar, hurmatli Ko'tsoqol? Durust majlisiga beramizmi? Durust bo'lmasa qani, marhamat. Xo'sh. Qani, mashrab og'uchilar. Mayda bizda shundaqla shu nahiyarimizning madaniyat markazining raisi Ahmad Alakam Axatovni kelib o'tibdi. Yaxshi. Qani mashrab egilari, vakillar. Mana hurmatlik mashrab ahli, yo'q mashrab egilari, bugun mashrab kelganlar, yo'q mashrab og'uchilar. Qani endi ikki so'z mashrab egilariga beraylik, undan keyin mashrab og'uchilarga beramiz. Rahmat. Assalamu alaykum, hurmatli Ko'tozo'g'il, mashrab ahli Begim boshliq. Bugun mana birinchidan mashrabimizning baglarning muborak bo'lsin.
hem de Jamaldin Hacı akımızның mene atap biz meşrepni ötküzdük. Nima deyman? Hammanglarga sizlarga cho'ng rahmat, soat vaqtlarni kelib qatnashib keldinglar. Mingdan ming rahmat. Yana bizning mayda sponsorlar bo'lgan ularga cho'ng rahmat aytman. Alaytan Saidga Saydolayimga rahmatni aytman. Shu rahmat hammanglar, hammamiz sizlarga hammanglarga xotirjamlik, salomatchilik zo'r bo'lsin. Hammanglarga yurtimiz aman bo'lsin. Rahmat. Qani Mashrab og'uchilar. Assalomu alaykum, hurmatli Mashrab aka, begim boshliq. Bugun mana Gornigant juda shundoq yaxshi bir mashrab qildi. Hammamiz uchun menimcha o'sa ko'ngillik o'tadi deb o'ylayman. Men o'zim Avuz Hunoyasining Madad markazining raisi bo'lganlikdan bu bizning Oqsay do'stlik malisi bir rayonniki. Shuning uchun mushu sizlarning qaroringlar durust bo'ldi. Do'stlik malisiga do'stlik malisini o'zinglar bilasizlar. Cho'ng mallarning biri Oqsayliklar, Oqsay do'stlik malisi hammamiz bir malla. Shuning uchun xafa bo'lmayman deb o'ylayman. Mushu bizning yoshlarimizni qo'llab-quvvatlab, hammanglarni kelib mush do'stlik malisida mashrabimizga qatnashib beringlarni so'ragan bo'lar edik. Rahmat meninglar. Rahmat. Begim amanatni sizlarga topshirib beray. Yana bir Gultayoqning yana bir soatda. Men 30 o'g'ilning amanatni men topshirib beray. Yana bir mashrab so'roq qilgan o'xshaydi bu Gultayoq to'g'risida. Hajimdan so'raymi? Xo'sh, bo'ldikmi? Alaykum barak bo'ldimi? Qani, mana Gultayoqni topshirib bering. Gultayoq makan bo'lsanglar bo'lmaydi, buni so'roqqa qattiq. Xo'sh, endi yeli bo'lsa, bugun buni Sayibxonlarga Tarim boshliq cho'ng rahmatimizni aytamiz. Tirishibsizlar, nurg'un yaxshi taomlarni tayyorlabsizlar. Ko'lbegim bir baho berayotgan bo'lsa, Ko'lbegim qani? Dasturxonga. Assalomu alaykum, o'tuz o'g'il begim boshliq. Bugungi tarmadash mashrabing muborak bo'lsin. Har doim mushtaq dasturxonga yig'ilib, o'tuz jut bo'ylan mushtaq yigit beshlarininki mashrabinglar muborak bo'lsin deyman bir qitim. Har mo'llarni uyda salomatlik. Keyingi mashrablargacha hammamiz omon bo'laylik. Endi buni dasturxonga kelgan kasak, bugungilikdan dasturxonniki qoidasi buzilmadi. Hammaning o'zi yo'lda. Rahmat. Xo'sh, hurmatli yigitlar, endi bugun qaralgan masalalarimiz nurg'un o'zinglar bilsang, qaytlashning hojati yo'q. Yil o'sma keyingi mashrablarga nurg'un masalalar qoldi. Bu mashrabning yana davomi bo'ldi. Birliqi kerak masalalarni qisqacha deb ketay, kerak mashrabda shu masalalar qaraldi mana. Masalanga, ma yigit pishtirib saylash masalalari. Uni hech kim nazarchat qilmaydi, uni xalq saylaydi. Uning o'zining baldamlari bor. Bizda demokratiya, yigitning xalq saylaydi, xalq oldi. Chetdan bir odam kelib yetmaydi o'shni. Nayalik yigit pishtirib olsa, shaharlik yigit pishtirib masalan qaralishi mumkin. Ma urf-odat kimning vazifasi deganda biz yigit pishtirib chattirib olamiz ki, urf-odatlar bu yigit pishtirning vazifasi shuni saqlash. Ellik bo'lsin, to'y-to'kin bo'lsin, ashla hammasi o'sha yigit pishtirning vazifasi. Ashning bir diqqat qilsak bo'ldi. Biz o'ylaymizki, voy, madan markaz qilsin, ya bu ziyonlar qilsin, ya birlar hech kim qilmaydi uni. Urf-odat o'sha maxsus yigit pishtirning vazifasi shu saqlash. Ellik masalalarini bugun ratlab oldik, Alloh buyurgan bo'lsa. Endi buni Chelakda olgan qaror o'tganki, bu qarorga bu yetkilamdik. Chelak regionida o'zinglar bilsangiz 4-5 yil burun Baysetda bir to'yda buni qaytash to'g'ri kelyapti, chunki men yangi yigit pishtirib jiq bu yerda Malvoy bilan Cho'njining bolalari ishga jut asha sezish ketib doktor reanimatsiyaga yetib qolganlar bo'ldi. O nima desak, bayq haraqni kesirdim bo'ldi. Ash masalada Chelak juti yig'ilib aktiv zalda cho'ng yig'in o'tkazdi. Ash yig'inda 8 punkt qaror oldi. Bundan keyin to'ylarda haraq bo'lmasa,
Ondan ki bana 3.000 dolarlık, 2.000 dolarlık kiyimler kiyimiz, orasının kiyimlerini. 2 saat kiyimiz, 3 saat kiyimiz, ekran taşlayıp, onu hiç kim giymeydi o. Bu adır bugün günde davetimiz, o kriz, eğir zaman deyimiz o, yani şu kiyimlerini ipirimiz. Milli özümüzün kiyimini kiyse kanday yaxşı, onun degan qancha hayatın var shuncha yil kiyalasa onu. Dopu bo'lsin, özümüzün milli pinçaklari bo'lsin, kiygili bo'ladi. O apırıp atallarga özümüzün salmağını sevatımızda eğirçiliğini beratımız. Şunun için maçta yerlerde şularını yemri meşrepler karamız. Bir punda bedin mi birinin nimesiga, muhtajaga. O sadaka rededi versin gerek. Öyle köketti mi? Kaç kildi bu tiyin et birinin köketse demes gerek. Bedin untukal jigit peşine avar kıma. Beremsen beme. Bedin mi? Sadaka rededi. Bu kaç kildi de hesaplanmış gerek. Aşta bir yerlerde bolup jigit peşine bek özümüz avar etmez. Şundakla yana bunu jigit peşine özümüzün vazifesi de çatın kılıp şu bir sahipxanın nimesi kırvamızda şehirge. Sahipxan çatakı talajıgen biz oy tamınğanda oy otamdım yedim mi paypetay hop yügrejgen. Ya o memanı kandak çakadı sahipxana. O öz iyi olsa gerek. Tamak yattı mı yatmadı mı keldi mi kelmedi mi otamadı mı o özün işi. Yol yürü kökt koyduğu jigit peşine vazifesi. Aşta bir yerlerde özümüzün avar kılmay, duruş yolda mağdığan yollarını tepip, kelesi meşrepten aslında oşaş nurgun meselelere işten reddavasak, bunu çoğunlarımızı biz ne için çakırıyordumuz? Çoğunlarımız ne? Aşağı arkalık biz yeni boğan jigit peşleri şularını ürgense, keyin günde işimiz yollanmadı. Boğumsa yeni saylanğa ne? Aşağı geldi yapla, hem işini boynuna atıp oldu, şununla öz avarga karşılık kısıp koydu. Hoş, ben bir kıtım sahipxanlarga rahmet. Bugün nöbetdeki meşrep nahayet iştiralik ötdi. Qadir duga bolsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fi dunya hasenata ve bil ahireti hasenata ve qina azabannar. Birahmet ya erhamer rahimin. Amin. Allahu ekber. Yine hürmetli meşrep ehli, sulusun. Sul oynap çıkacak oldu. Heminglarga rahmet. Endiki meşreplerce hemimiz aman bolaylı. Noche